Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qauluhud durr la yumkinu an tushtara minal amwali bil kasrah. Fal Qur'anul Karimu fihi hidayatun ghurrah wa 'idhatan muwaffarah liman kana yarjullaha wal akhirah. Wa salatuhu ta'ala wa salamuhu ala sayyidina Muhammadin dzi khisalin athirah wa uswatin bahirah wa ala alihi wa sahbihil bararah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mitslahunna yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bikulli syai'in ilma. Sadaqallahul azim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Amma ba'd. Takzim dan takrim lôn tuan, pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar. Khususnya takzim dan takrim geutanyoe bersama kepada Yang Mulia Allah Yarham Abu di Blang Blahdeh beserta keluarga. Takzim dan takrim geutanyoe bersama kepada Yang Mulia Abu selaku pimpinan Dayah Istiqamatuddin Nurul Yamin nyang geutanyoe cintai nyoe. Dan juga takzim dan takrim lôn tuan kepada seluruh dewan guru nyang na di dayah, nyang siap membantu secara tulus dan ikhlas tanpa mengharap pamrih, hanya mengharapkan pahala dan bernilaikan ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, demi tergulirnya roda pendidikan di pesantren yang tercinta dalam rangka mewujudkan manusia yang benar-benar manusia, yaitu manusia yang kenal terhadap Allah, manusia yang kenal terhadap dua orang tua, dan manusia yang kenal di antara sesama. Penghormatan lôn tuan kepada seluruh unsur Muspika Kecamatan, khususnya kepada Bapak Sekcam yang telah berhadir, dan juga khususnya kepada Teungku Mukim yang telah hadir, bahkan telah memberi sambutan pada acara kita pada malam yang berbahagia ini. Yang terhormat Teungku Keuchik serta perangkat-perangkat gampông, yang mulia Teungku Imum dan tokoh-tokoh agama. Istimewa penghormatan lôn tuan nakeuh kepada seluruh para hadirin dan hadirat nyang mana bak malam nyang berbahagia nyoe ka tameusapat siat dalam rangka geutanyoe jak deungoe sipatah dua kata. Semoga geutanyoe sama-sama tameudoa bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya Allah menjadikan narit, yaitu biet dari babah lôn tuan, kalimat demi kalimat, yaitu biet dari rukung lôn tuan. Semoga beumasen, beujeuet keu ubat, beujeuet keu naseuhat, dan beujeuet keu peunawa. Andai kata ujeuen beujeuet keu ibarat payong, andai kata malam beujeuet keu ibarat ija limbot, beumanfaat uroe, manfaat malam, yakni manfaat dunia dan akhirat. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Ya Allah, jadikan kami bagian daripada orang-orang yang mendengar perkataan demi perkataan, terus merealisasikan perkataan yang benar di dalam kehidupannya sehari-hari. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, saban-saban geutanyoe tameudoa bak Allah, beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe dakwah, beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe ceuramah. Kemudian, apabila di dalam dakwah nyan na haba nyang beutôi, di dalam ceuramah nyan na kalimat-kalimat nyang beubau naseuhat, beuneupeujeuet geutanyoe sigoe treuk lé Allah Taala keu ureuëng nyang peubuet dan keu ureuëng nyang amalkan naseuhat tersebut di dalam udeb geutanyoe siuroe-uroe. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, yoh gohlom lôn tuan peugah haba sikrek dua leubeh panyang ukeue. Terlebih dilée lôn tuan ingin mengajak kepada seluruh hadirin dan hadirat yang telah berhadir, kiranya kehadiran geutanyoe bak malam yang berbahagia nyoe, di tempat yang sangat sederhana nyoe, beubeutôi-beutôi keuh gara-gara ingin mendengarkan satu dua ilmu. Seandainya di dalam penyampaian lôn tuan malam nyoe na terkandung ilmu-ilmu, meunyoe nyan nyang takasat, mulai langkah nyang pertama tagrak dari rumoh sampai trok keunoe, lafah nyang tatarék, lafah nyang tapeulheueh, bahkan sampai langkah nyang terakhir geutanyoe meulangkah u dalam rumoh, banmandum nyan akan neutuléh nilai-nilai pahala dan ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya maté bak tajak di ateueh nyan kasat, maté bak taduek disinoe, atau maté bak tawoe, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan neutuléh geutanyoe di dalam golongan ureuëng-ureuëng syahid, yakni syahid akhirat. Salah satu daripada kelebihan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada ureuëng syahid akhirat, yaitu aman daripada fitnah kubur. Aman daripada fitnah kubur merupakan salah satu nikmat nyang rayeuk nyang na di alam barzakh. Oleh karena nyan, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, sekali lagi saya ingin menghimbau, mari kita singkirkan segala sesuatu yang menjadi pengganggu di sekeliling geutanyoe. Dan mari kita paksakan diri kita pada malam yang berbahagia ini untuk duduk di tempat yang sangat sederhana ini, dalam waktu yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya untuk mendengar ilmu-ilmu. Semoga saja di dalam sekian banyak kalimat, yaitu biet dari babah lôn tuan, hendaknya terkandung ilmu-ilmu. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Sebagaimana ka geutanyoe maklum bahwa dakwah geutanyoe malam nyoe yaitu dakwah dalam rangka memperingati Maulidin Nabi, di mana sudah menjadi satu kebiasaan bagi para muballigh, apabila berdakwah di dalam buleuen Maulid, beliau akan bercerita dengan sejarah lahirnya dan perjuangannya Nabi. Lôn tuan rayeuk that lôn tuan lakée meuáh. Sebagaimana biasa, karena bak malam nyoe tidak akan berbicara detil, tidak akan berpanjang lebar dengan sejarah lahirnya Nabi. Kon karena lôn tuan anggap enteng sejarahnya Nabi, tetapi justru karena lôn tuan yakin sekedar yang wajib daripada sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka sama-sama geutanyoe mengerti, bahkan ka pernah tasampaikan kepada generasi-generasi geutanyoe. Lôn tuan bak malam yang berbahagia nyoe ingin berbicara dengan sesuatu yang lebih kepada sebuah makna inti daripada kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan lebih kepada sebuah makna inti daripada perayaan Maulid itu sendiri, yaitu sesuatu yang berkaitan atau punya relevansinya dengan kehidupan masyarakat Islam Aceh, khususnya, umumnya masyarakat Islam di mana saja berada. Karena pakon? Bila takalon lé geutanyoe di dalam kehidupan geutanyoe siuroe-uroe, peu kheueh geutanyoe kalon kepada pribadi-pribadi, atau geutanyoe kalon kepada keluarga-keluarga, dari gampông ke gampông, sangat nampak bak mata geutanyoe dalil dan bukti terhadap berangkatnya Islam. Islam yang sudah pernah berjaya di bumi Aceh Serambi Mekah. Islam yang sudah pernah membesarkan kerajaan Aceh Darussalam tempo dulu. Islam yang menjadi kebanggaan pribadi-pribadi ureuëng Aceh, hari ini seolah-olah sudah mulai gulung tikar, sudah mulai angkat kaki, meninggalkan dada-dada, bahkan meninggalkan daerah yang kita cintai. Berangkatnya Islam dari saboh daerah sangat boleh jadi menuju ke daerah-daerah di mana kedatangan Islam di daerah tersebut adalah merupakan barang baru. Contohnya, takalon lé geutanyoe uroe nyoe sebahagian daerah di barat dan di Eropa yang ka mulai galak ureuëng terhadap agama Islam. Mula-mula mereka mempelajari Islam karena cacian dan karena Islam itu didiskreditkan oleh sebahagian umat yang lain. Maka timoh sebuah penasaran, apakah benar, apakah iya Islam itu sebagaimana yang diberitakan oleh media-media barat atau tidak? Maka berangkatlah sebahagian mereka untuk mempelajari Islam, dan akhirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata lain, memberikan hidayah terhadap mereka sehingga mereka memeluk di dalam agama Islam. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banbandum, sebagai ulangan atau untuk mengingatkan kembali, tateupeue lé geutanyoe lewat sejarah bahwa di Eropa bak jameun na saboh kerajaan yang dinamakan dengan Andalusia. Nyang mangat lôn dang yub dang. Ureuëng inong padub deh. Oke, saya keunan ngabek. Foto-foto pih hana biet. Oke, saya keunan. Ka beureh. Beurojée jameun, ya, ka jiôh na. Na saboh daerah atau saboh kerajaan di Eropa, mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, yang dinamakan dengan Andalusia. Andalusia adalah saboh kerajaan di mana tempat berjayanya Islam di daerah Eropa. Berlaku syariat Islam, kehidupan siuroe-uroe berdasarkan Islam, dan para ulama-ulama sangat banyak. Andalusia itu sendiri tergabung daripada empat negara. Pertama, nanggroe Spanyol. Nyang keudua, nanggroe Portugal. Nyang keulhée, Prancis Selatan. Walau hari ini tidak ada istilah Perancis Utara dan Perancis Selatan, tapi buta jameun disebutkan Perancis Selatan. Kemudian nyang keupeuet Zaragoza. Zaragoza uroe nyoe berada di dalam nanggroe Spanyol. Nyoe peuet boh neugara nyoe beureujih jameun mi dan ayah abang-abang lôn tuan tergabung di dalam satu kerajaan Andalusia. Lagak that udeb ureuëng, jaya that nanggroe dan begitu damai. Leubeh kureueng sekitar 800 thon nyang ka u likot. Meunyoe tatanyong soe ramé ulama di Andalusia tabandeng deungon ulama Aceh, jawabnya sangat banyak ulama di Andalusia. Apabila tatanyong soe leubeh le ulama nyang karang kitab di Andalusia deungon ulama Aceh, jawabnya sangat banyak ulama Andalusia nyang karang kitab. Akan teutapi, óh watée dudoe nanggroe-nanggroe nyoe beurobah meubalek lagée tabalek paleuet jaroe, dari negara Islam menjadi negara orang-orang kafir, bahkan anti terhadap Islam. Spanyol uroe nyoe nyang dikenal deungon taktik permainan bolanya. Nyan indatu-indatu ureuëng Spanyol beureujih jameun meunyoe kon ulama pasti orang-orang yang taat terhadap Allah. Tapi uroe nyoe rakyat Spanyol adalah rakyat yang bukan beragama Islam. Portugal yang terkenal dengan Cristiano Ronaldo-nya. Nyan indatu Ronaldo, abang-abang lôn tuan, meunyoe kon ulama pasti ureuëng-ureuëng nyang taat terhadap Allah. Tapi rakyat Portugal hari ini dan Ronaldo hari ini masih berada di dalam agama bukan agama Islam. Begitu juga dengan Prancis. Hari ini juga bukan negara Islam. Beutatupeue lé geutanyoe nyan beureujih jameun adalah nanggroe Islam, maju Islam, jayanya Islam, banyak ulama-ulama nyang karang kitab. Até dudoe gadôh biek Islam. Hanya satu yang tersisa dari umat Islam di Andalusia. Bék tapeugah secara rinci, tapeugah secara ringkah, yaitu Abdullah Ar-Rafi'i. Nyan Abdullah Ar-Rafi'i adalah seorang ulama besar di Maroko, adalah sisa aneuëk ureuëng Islam di Andalusia nyang geusom Islam bak peurumoh dan bak aneuëk geuh, deungon geupeugét saboh kama khusus han jeuet tamong seulaén droe geuh. Aneuëk hana geubi tamong, peurumoh hana geubi tamong. Watée dudoe aneuëk nyoe geukirém u Maroko. Ia tuntut iéleumé deungon harapan bak saboh saát beujeuet keu seorang ulama besar. Nyan doa ayah daripada aneuëk nyan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, sehingga aneuëk nyan jeuet keu sidroe ulama besar yang dikenal dengan Abdullah Ar-Rafi'i, adalah sisa umat Islam Andalusia. Meunyoe takilas balek keunoe u Aceh, Aceh pernah berjaya. Aceh pernah jeuet keu nanggroe Islam nyang berlaku syariat Islam. Uroe nyoe geutanyoe kalon Aceh lagée agama nyang na di sikeulileng geutanyoe uroe nyoe. Lagée takalon generasi geutanyoe, begitulah Islam di Aceh hari ini. Lagée takalon di dalam lingkungan dan di dalam kehidupan geutanyoe, begitulah Islam di Aceh hari ini. Pertanyaan, apakah pengalaman Spanyol, Portugal atau Andalusia akan dirasakan oleh bumi Aceh Serambi Mekah? Hanya Allah yang Maha Tahu, kita hanya menunggu pergeseran masa dan pertukaran waktu, insya Allah akan melahirkan sebuah jawaban. Cuman sagai mi dan ayah, abang-abang lôn tuan, di saat Islam itu berpindah dari satu daerah kepada daerah yang lain, dari sebuah keluarga kepada keluarga yang lain, tidak pernah terasa, tidak terlihat oleh kasat mata. Sebagaimana Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "Latattabi'anna sunanal ladzi min qablikum shibran bi shibrin, wa zira'an bi zira'in, hatta law salaku juhra dabbin la salaktumuh." Sungguh, wahai umat lôn, gata akan taikot jeujak-jeujak orang-orang sebelum gata. Cara taikot bacut-bacut, seujengkal demi seujengkal, seuhasta demi seuhasta. Sehingga pada akhirnya, seandainya orang-orang sebelum kamu itu masuk di dalam seumpama lobang buaya, la salaktumuh, kamu pasti akan memasuki ke dalam lobang tersebut. Pakon? Karena bacut-bacut, bacut-bacut ditarik, ditarik tidak pernah terasa. Lôn tuan sering lôn peugét perbandingan. Ibarat daripada lampôh nyang na bak binéh krueng. Nyang namanya krueng pasti na banjir. Banjir kali pertama ikrok lampôh meu-15 senti. Banjir kali kedua ikrok meu-20 senti teuk. Padub thon kemudian, tatanyong bak ureuëng po lampôh, padub luwah lampôh droen nyang na bak binéh krueng? Geujaweueb, 20 kali 20. Tacok mètè, tahue, tasipat, paléng-paléng meunyoe na tinggai lampôh 20 kali 15 mètè. 5 mètè treuk ho ka imè lam krueng. Pakon geujaweueb 20 kali 20? Karena memang lampôh nyan dicok lé krueng bacut-bacut, tidak pernah terasa. Ini adalah sebuah implementasi apa yang dikatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beurojéh jameun. Peue neupeugah lé Nabi, "Bada'al Islamu ghariban." Permulaan Islam itu gharib. "Wa saya'udu ghariban." Pada satu saat Islam akan kembali gharib. "Kama bada'a," sebagaimana di saat permulaannya. Watée Nabi neumulai Islam beurojéh jameun dianggap asing, aneh. Ibarat daripada perantau tidak dikenal oleh masyarakat setempatnya. Tateupeue lé geutanyoe lewat sejarah nyang geutanyoe baca. Watée Nabi diangkat menjadi rasul, neutreun u Mekkah, neudakwah di Mekkah, neuajak ureuëng-ureuëng Mekkah, "Mari kita bertuhan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan bertuhan kepada patung dan berhala. Mari kita menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan menyembah patung dan berhala." Teuntée saja dakwah Nabi watée deungoe lé ureuëng-ureuëng Mekkah nyoe sangat aneh. Tanggapan masyarakat Mekkah sangat-sangat bervariasi. Sebahagian yang sangat kecil langsung meureumpok hidayah bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriman. Ureuëng-ureuëng nyang laéh, ureuëng-ureuëng nyang miskin, ureuëng nyang hana jabatan dalam gampông, para budak, ureuëng lamiet-lamiet tamong di dalam Islam. Sehingga ureuëng-ureuëng kafé Mekkah dipertanyakan, "Ka cocok Allah Subhanahu wa Ta'ala neubri nikmat kepada ureuëng nyang jeulata, ureuëng nyang miskin, sedangkan kamoe ureuëng kaya-kaya, ureuëng nyang tidak punya kasta dalam kehidupan, sedangkan kami punya kasta?" Pakon itanyong meunan? Karena nyang tamong di dalam Islam pun adalah ureuëng nyang sangat laéh-laéh, langsung meureumpok hidayah bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebahagian yang lain ragu-ragu jih. Apakah ini yang benar yang disampaikan oleh Muhammad atau yang duluan yang diterima daripada nenek moyang mereka? Mayoritas masyarakat Mekkah, apalagi tokoh-tokoh Mekkah, justru jadi provokator terhadap dakwah dan terhadap Nabi Muhammad itu sendiri. Ipeugah lé tokoh-tokoh gampông, ipeugah lé tokoh-tokoh Mekkah, "Muhammad itu bukan rasul. Muhammad itu adalah manusia biasa. Yang dibacakan oleh Muhammad itu bukan firman Tuhan, tapi syair-syair yang ditulis pada waktu malam, siangnya dibacakan ke kalian, jangan kalian beriman." Itham ureuëng untuk bék beriman. Tapi Nabi hana neupiôh, terus neujalankan dakwah. Asing ya asing, caci maki ya dipersilahkan, dihambat silahkan. Nabi terus neujalankan dakwah, bacut-bacut berpindah dari keluarga ke keluarga, bergerak dari gampông ke gampông, dari uroe ke uroe semakin melebar, semakin berkembang, dan pada akhirnya membesarlah Islam lewat sebuah ayat yang paling terakhir yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Hari ini nikmat telah disempurnakan. Hari ini agama telah disempurnakan. Sehingga para sahabat watée ka geudeungoe treun ayat nyan, cukup seunang dan cukup bergembira. Kecuali sidroe sahabat, yaitu Saidina Abu Bakar. Abu Bakar neuklik, neuwoe u rumoh. Trok u rumoh meuke rayeuk klik Abu Bakar. Teudeungarlah bak para sahabat nyang laén. Beudôh sahabat nyang laén jak u rumoh Abu Bakar. Trok keudeh geupeutanyakan, "Wahai Abu Bakar, uroe nyoe adalah uroe nyang sangat bersejarah. Karena bak uroe nyoe, kana rekomendasi daripada Allah Subhanahu wa Taala terhadap sempurnanya agama yang kita perjuangkan selama ini." Na woe kah? Na nyang woe lom mi. Kam seunamah na kon han jeuet woe, jeuet woe meuteuyeuh ngat tiga. Meunyoe, nyoe cara lôn dakwah meunoe mi. Meuseu aneuk miet grôp-grôp nyoe ikeue lôn. Ayah jih, mak jih fokus. Jeuet geudeungoe. Nyang ilôn aneuk miet grôp-grôp nyoe sampéng pidong, nyang ilôn hana meuganggu lôn. Asai mak ureuëng chik jeuet geudeungoe. Meunan cit meuseu aneuk miet iklik. Droen jeuet deungoe, nyan hana peue-peue bak lôn. Ureuëng laén hana teuganggu, hana masalah. Arti jih peue? Meunyoe iklik aneuk miet, neuwoe pih jeuet, hana pih jeuet, huköm jih harus. Woe jeuet, hana jeuet. Beda ngon geuklik ayah aneuk miet. Nyan meunyoe geuklik ayah aneuk miet, huköm beurubah, wajéb woe. Nah, nyan meunyoe neuduek inoe, desya. Nah, nyan payah woe. Nah. Cuma dak jeuet pada ayah-ayah. Nah, bèk klik-klik. Nah, atau saba siat, ya. Ya, hana treb that dakwah Meulayu, pulo ujeuen-ujeuen, sama-sama maklum lah. Nah. Hai meunoe, kadang-kadang beureukai rantô geuh karena dakwah malam nyoe bunoe geuwoe. Trok geuwoe gobnyan keunoe u rumoh, geubeudôh ma aneuk miet geujak keunoe, meuhana teuh geudoh jak gobnyan. Nya, keu saba siat hana that treb. Kan jeuet meunan mi. Meuteue ujeuen. Ilôn pih ujeuen, droen pih ujeuen. Jiôh lôn jak lom. Hai jiôh bacut banding ngon droen. Mah jeuet tapeugah di meunan, tiep tapeugah meunoe ilôn dari jiôh lôn jak. Geujaweueb lé ureuëng, "Peue han jak teuma ka geubi seudeukah." Ha, tiep tajaweueb meunan, talo teuh. Ha, ma meunoe keu masalah seudeukah, kon seudeukah, ho mi pokok jih. Nyan peue kheun bak até lôn nyan. Ya, benar atau tidak, ikhlas atau tidak, nyan lôn nyang tukang rasa. Ya, ka jeuet meunan mi. Ya, ka jeuet treuk meunyoe na nyang ka geubel, geuyue woe. Ya, tunyok jaroe bacut, jak aju. Ya, nyang kamoe ya agam-agam kampung. Berarti ayah ka geuklik. Ya, ka. Jadi, watée trok sahabat u rumoh Abu Bakar geupeurtanyakan, "Pakon droeneuh Abu Bakar neuklik? Padahai uroe nyoe uroe nyang sangat bersejarah. Seharus jih bandum geutanyoe bergembira, tapi kenyataan kamoe nyang bergembira droeneuh neuklik. Peue alasan?" Neujaweueb lé Saidina Abu Bakar, "Wahai rakan-rakan lôn, apakah kamu tidak tahu, apabila sebuah urusan itu telah sempurna dan selesai, pasti kekurangan demi kekurangan akan bermunculan." Contoh, saboh bangunan watée ka finishing, watée ka sempurna, nyan ka na ureuëng protes. Ka na ureuëng peugah, "Seandai jih manyang 20 senti treuk, seandai jih bak sagoe nyoe bék meunoe tapeugét, beubulat bacut, lagak lom. Seandai jih warna nyoe takombinasi deungon warna jih, sungguh keusan jih mewah." Pajan trok andai-andai watée bangunan ka sempurna. Yoh gohlom sempurna bangunan na trok ureuëng protes? Tidak. Kenapa? Karena kekurangan gohlom nampak. Neusambong lé Saidina Abu Bakar, "Apabila uroe nyoe nikmat telah disempurnakan, nikmat yang paling rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Maka yakinkanlah, di dalam iman dan di dalam Islam itu akan terjadi kekurangan dari uroe keu uroe." Meunurot lôn, kheun Saidina Abu Bakar, treunnya ayat yang paling terakhir itu bertanda perpisahan antara Rasulullah dengan kita para sahabat akan terjadi dalam waktu yang sangat dekat. Ban geudeungoe jawaban nyan bak Saidina Abu Bakar, ubena sahabat meukeundok ulée, sebahagiannya mengalirkan air mata. Neulakée idin bak Saidina Abu Bakar neubeurangkat u rumoh Rasulullah. Trok rumoh Rasulullah, neuceuritalah apa yang terjadi di rumah Abu Bakar. "Ya Rasul, kamoe watée treun ayat, 'Al-yauma akmaltu lakum,' kamoe bergembira," Abu Bakar neuklik. "Kamoe bunoe kon di rumoh Abu Bakar. Kamoe tanyong, pakon neuklik Abu Bakar?" Neujaweueb, "Treun nyan ayat yang paling terakhir, itu bertanda perpisahan antara engkau, ya Rasul, dengan kami para sahabat akan terjadi dalam waktu yang sangat dekat. Apakah benar yang dikatakan Abu Bakar atau salah, ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Nabi bak watée nyan, "Apa yang dikatakan Abu Bakar benar adanya. Molah para sahabat-sahabat yang lain." Alal khilaf. Na nyang peugah 83 uroe lheueh treun ayat nyan, na nyang peugah leubeh. Terjadilah sebuah peristiwa yang sangat menyedihkan umat Islam, yaitu wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesudah Rasulullah wafat, neutinggalkan agama bak para sahabat. Sahabat wafat, ditinggalkan agama bak para tabi'in, pengikut sahabat. Tabi'in wafat, ditinggalkan agama bak para tabi' tabi'in. Tabi' tabi'in wafat, ditinggalkan agama pada ulama salaf kurun yang kelima. Ulama salaf berpulang ke rahmatullah, geutinggalkan agama bak ulama khalaf. Ulama khalaf berpulang ke rahmatullah, neutinggalkan agama bak ulama mutakaddimin. Ulama mutakaddimin woe bak Allah Taala, neutinggalkan agama bak ulama mutaakhirin. Ulama mutaakhirin ban bandum kabeh woe bak Allah Subhanahu wa Taala, maka tinggailah agama bak ulama-ulama masa geutanyoe jinoe. Sebahagian daripada ulama masa, apakah di Indonesia atau di luar Indonesia pun, sudah banyak yang berpulang ke rahmatullah. Maka tinggailah agama bak ulama-ulama masa yang muda-muda. Ini membuktikan bahwa kehidupan geutanyoe uroe nyoe adalah ka trok lagée masa yang neupeurkirakan oleh Saidina Abu Bakar, dari uroe keu uroe peunoh deungon keukurangan, sekaligus membuktikan masa yang neupeugah lé Nabi, "Wa saya'udu ghariban." Pada satu saat Islam itu kembali dianggap aneh sebagaimana di saat permulaannya. Meunyoe kheun ureuëng Aceh, agama akhé zameun lagée iku tikoh. Makna jih dari uroe keu uroe seumaken halôh, seumaken halôh. Seubeunarnya, watée Nabi neumulai agama phon beureujih jameun lagée iku tikoh. Neumulai pat bak ujong titék nol, ujong iku tikoh, bak paleng halôh neumulai. Neupeurayeuk bacut-bacut, bacut-bacut, trok bak uram iku tikoh, abéh rayeuk. Watée ka abéh rayeuk, preh akan mengecil kembali. Mengecil terus mengecil, akhirnya sampailah pada ujong iku tikoh kembali. Lôn tuan sering lôn peugét perbandingan, seuket perjalanan Islam lagée ibarat kuéh bingkang. Kuéh bingkang blah rot uneuen jih cincu. Rayeuk bacut-bacut, bacut-bacut, bak teungoh abéh rayeuk. Watée ka abéh rayeuk, ubeuet-ubeuet bacut-bacut sampai trok keunoe binéh rot wie runcing kembali. Begitulah perjalanan Islam, dimulai dari yang sangat kecil, kemudian membesar dan memuncak, kemudian akan kembali pada sangat kecil. Sampai akhé dudoe singoh, ureuëng nyang terakhir maté di ateueh rhueng donya nyoe adalah ureuëng nyang na tinggai dhôi iman dalam dada. Ureuëng nyang tinggai dhôi iman dalam dada, walau tidak mengerti agama, nyan kheueh ureuëng nyan nyang paleng terakhir maté di ateueh rhueng donya nyoe, yaitu lewat peristiwa dukhan, asap, atau angén yang sangat dingin yang berhembus ke seluruh pelosok dunia. Sasarannya adalah ureuëng nyang beriman. Soe mantong nyang na dhôi iman lam dada, keunong angén leupie nyan meuninggai. Nyan keuh bak watée nyan, tinggailah ureuëng-ureuëng nyang hana iman, dan merekalah yang akan melihat haru-hara dan dahsyatnya kiamat. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan. Toh bukti uroe nyoe masa geutanyoe udeb nyoe masa aneh Islam. Di saat geutanyoe uroe nyoe berbicara tentang Islam, ada orang yang mengatakan Islam itu kekerasan. Watée geutanyoe berbicara tentang Islam, ada orang mengatakan Islam itu pembunuhan, Islam itu penganiayaan. Watée dia berbicara tentang syariat Islam, ada orang yang mengatakan itu dikotomi antara satu golongan dengan golongan yang lain, diskriminatif, membedakan sebahagian hak dan dari sebahagian yang lain. Di saat kita berbicara tentang Islam, ada orang yang menjawab, hukum Tuhan itu bisa diteliti kembali. Di saat kita berbicara tentang dosa, di saat kita berbicara tentang hukum terhadap sebahagian orang, ada orang yang mengatakan, kita jangan menjadi Tuhan terhadap orang yang lain. Watée geutanyoe berbicara tentang Islam, na ureuëng peugah, nyan adalah pelanggaran hak asasi manusia. Tapakat peugah syariat, tapakat tôb aurat ureuëng inong, ureuëng agam, tapakat peugét atoran supaya anak-anak geutanyoe beuterdidik, na ureuëng jaweueb nyan pelanggaran hak asasi manusia. Ingat lôn tuan, na padub thon nyang ka u likot. Watée di Aceh nyoe ka mulai maju aneuëk punk. Nan turi aneuëk punk nyoe? Hana, pun bék meunak turi pih nyan. Aneuëk pungoh na meuoh saoh. Ôk iya hana meuoh, Teungku, na nyang model ôk lagée kipaih bak teungoh tok. Na nyang model ôk i lagée peue kheun, lagée dah kompor meubuliet-buliet. Manoe meunyoe na ujeuen. Éh beurangkapat pajoh peue nyang meureumpok. Nyan aneuëk punk ikheun. Na aneuëk ureuëng kaya keunan, na nyang aneuëk bapak-bapak, na nyang aneuëk ureuëng gasien, rakyat jelata, na aneuëk nyang broken home. Gabong keunan. Meusapat ina agam. Dudoe beudôh Kapolda idrop. Drop lé Kapolda seumanoe, cuma lantaran ramé, hana mungken taseumanoe sidroe-droe, lam kulam seumanoe. Ôk peurapi. Boh sabon, peugleh nyan gantoe pakaian. Anak punk sendiri berterima kasih. Orang tua anak punk berterima kasih. Tapi inoe di Indonesia na ureuëng peugah penangkapan anak punk di Banda Aceh pelanggaran hak asasi manusia. Bahkan meuhana salah lôn tuan, dari Swedia, HAM Swedia memberi tanggapan bahwa penangkapan anak punk yang dilakukan oleh Polda Aceh nyan adalah pelanggaran hak asasi manusia. Dari Swedia. Padahal di Inggris diharamkan anak punk. Di Inggris nyan hanjeuet na aneuk miet udeb tanpa aturan. Meunyoe na aneuk miet nyang meuudeb-udeb meunan nyan ilet, idrop di Inggris, tidak boleh ada. Tetapi watée bak geutanyoe tapeugah pembinaan, justru mereka mengatakan pelanggaran hak asasi manusia. Ini sebuah bukti bahwa yang dimaksud oleh HAM, yang dimaksud oleh orang-orang kafir adalah menghancurkan generasi-generasi muda Islam, sementara generasi mereka tidak boleh hancur. Bak droe hanjeuet na aneuk punk, inoe lam nanggroe Islam mesti dilindungi. Itu sebuah bukti bahwa geutanyoe ka udeb dalam zaman aneh. Nyang paleng sakét ureuëng Islam nyang tukang peugah meunan. Meunyoe kafé peugah meunan wajar-wajar saja. Nyang kureueng aja apabila ureuëng Islam nyang tukang peugah meunan. Nyang beutôi peulanggaran HAM na soe peureumeun? Peulanggaran HAM nyang teujadi di Myanmar, di Rohingya. Ureuëng Islam dikoh udeb-udeb, dikoh anggota tuboh, ditak bacut-bacut. Aneuk miet Islam nyang cém-cém, iyue suet bajée, iyue crueb di ateueh aspal, peugét jaroe meunoe mandum. Beudôh kafé Buddha nyan cok honda mé ateueh jaroe, ateueh jaroe nyan aneuk ureuëng Islam. Nyang laén surak-surak. Óh lheueh nyan itak. Icok jai peue kheun, diikat jaroe, diikat gaki, diikat bak-bak kayée, ipeuudeb apui, itot. Ipeumaté bacut-bacut cara itot. Jangankan manusia Islam, manusia kafir pun tidak bisa diterima. Jangankan manusia, binatang pun tidak boleh dilakukan demikian. Geutanyoe dalam Islam neupeugah lé Nabi, apabila kamu ingin melakukan pembunuhan, bunuhlah secara baik. Na binatang miseue nyang ka jeuet poh, na makhluk nyang ka geuidin poh. Nyan cara poh jih kiban? Poh beugét. Makna poh beugét peue? Bék meuzalimi jih, bék meuilanya. Uleue taneuk poh, poh beugét. Bék dang tatarek urat ilée. Ha, poh ju, khup poh, maté. Tikoh, ka ipajoh padé tanyoe, taneuk poh, poh beugét. Khum, beumaté. Bék jak cok tikoh, ceurlôb nyang minyeuk gah, cok kéh, cém. Peugah tanyoe, hantom taeu lé geulita apui, bah taeu uroe nyoe. Iplueng tikoh, crrrr, ipeuplueng apui. Até ka tikoh nyang ka tutong ih, tanyoe gerak-gerak jaroe likot. Tidak boleh. Itu bukan pembunuhan yang baik. Binatang harus dilakukan pembunuhan dengan baik. Apalagi yang dilakukan nyoe adalah terhadap manusia Islam. Apakah HAM dunia tidak tahu? Pasti. Geutanyoe pat nyang na icet bada tanonton atra nyan. Masa mereka tidak tahu? Begitu juga pelanggaran yang terjadi di Palestina. Na ureueng inong nyang lam peunjara nyan ka meuploh thon, teuéh linteung, jaroe diikat, gaki diikat, makanan ijampu ngon anoe. Aneuk miet Palestina ipeumaté bacut-bacut, ramé-ramé ireupah lé teuntra Israel, teuntra Yahudi, itôb idong, itôb babah, hana maté ngon itôb idong, itôb babah, iceukak ramé-ramé. Itu aneuk miet nyang céb nyan jadi tontonan, ditupeue di surak-surak, thuap, ditimbak. Geutanyoe nyang na i Aceh uroe nyoe tanonton. Apa mungkin orang-orang HAM dunia itu, HAM PBB itu tidak pernah menonton pelanggaran yang terjadi terhadap Muslim Rohingya dan terhadap orang-orang Palestina? Jawabannya tidak mungkin. Kenapa juga mereka diam? Jawabnya karena yang pelaku itu adalah non-Muslim, Yahudi dan Nasrani, sementara yang menjadi korban adalah umat Islam. Tapi meunyoe ureueng Islam kon geuilan gob, geupakat peugöt syariat mantong ka ijaweueb lé kafé, dan lé ureueng Islam yang menjadi kaki tangan kafé, antek-antek agen-agen Yahudi, itu adalah pelanggaran hak asasi manusia. Maka sangat cocok abang-abang lôn tuan, adik-adik lôn tuan, mi dan ayah ban bandum. Geutanyoe taudép uroe nyoe peunoh deungon masalah. Pakon peunoh ngon masalah? Karena ka udép di ujungnya kehidupan, di ujungnya Islam. Maka masalah demi masalah terus terjadi. Masalah pertama gohlom na soe pike, terjadi masalah kedua. Masalah kedua belum masuk di dalam tahap penyelesaian, terjadilah masalah yang keulhèe. Terjadi masalah yang keulhèe bagaikan penyelesaian terhadap masalah yang pertama, karena ka meuginten-ginten, meuginten-ginten, akhirnya dianggap selesai. Maka ka that lôn tuan bak malam nyoe, lôn tuan dong inoe siat. Nyan tanyoe gohlom mulai lôn peugah haba nyang barô. Nyan istilah ureueng beuet nyan tautiah. Teungoh atô aneuk riyeuen. Ya, gohlom na. Nyang ka that lôn tuan, lôn tuan dong inoe siat mi, lôn keuneuk mupakat. Khususnya ngon kaum mak, cat bada, kaum ayah, dan para pemuda, umumnya dengan seluruh hadirin yang na di sinoe. Putra pakat. Mari geutanyoe taidentifikasi masalah. Putra mantong na masalah dalam udép geutanyoe. Seandai jih dalam udép na masalah, meunyo hana masalah berarti ya alhamdulillah selesai. Lheueh teridentifikasi masalah, takalon peue sabab teujadi masalah nyan. Watée ka tateupeue sabab, meunyoe na pakat, tamita solusi, jalan keluar supaya geutanyoe bisa teubiet dari masalah, tidak terus-menerus berada dalam masalah. Pakon nyoe nyang menjadi topik pembicaraan tu. Nyoe sang meuseu lawét nyoe adak beurangkapeue rangka lôn peuratoe, teutap nyoe lôn peugah. Mulod kah, Isra Mi'raj kah, menyambut puasa, teuk meukatok, teutap nyoe pakon. Hasil rangkuman daripada pengalaman bak lôn jak-jak. Na dijak bak gampông geusah lé ureueng. Teungku, nyang gampông kamoe, ureueng tuha bèrèh-bèrèh that. Aneuk muda hana bèrèh sagai. Teungku peugah bacut eunteuk nyan masalah aneuk muda. Gèt. Tajak gampông laén. Teungku, nyang bak kamoe bèrèh. Ya, tapi rot persatuan kureueng. Ya, aneuk muda saboh macam droe, ureueng tuha saboh macam. Teungku peugah bacut masalah persatuan. Gèt. Di tajak gampông laén geupeugah, "Teungku, bak kamoe nyoe habéh bèrèh. Aneuk muda kompak, ureueng tuha kompak, leubèh-leubèh bak sie kaméng. Nyang na bacut kamoe ureueng tuha nyoe hana pri-pri tugaih. Putra tugaih, keuluwarga le that nyang paké. Jan-jan idéh rumoh jih ka meupaké ureueng inong ngon lakoe. Gohlom tapeulheueh jih, gohlom tasidang jih meulasah ka meupaké lam duson jih lom." Óh lheueh nyan na nyang ureueng inong meupaké ngon ureueng inong. Gara-gara ureueng inong meupaké ngon ureueng inong, eunteuk ka di-backing lé ureueng agam, paké ngon ureueng agam lom. Teungku peugah bacut masalah tata cara berkeluarga, lôn tuan jaweueb, gèt. Na Eldo peugah lom nyoe teungku bak kamoe nyoe hana teubuka sagai, seh soe that lam gampông. Nyang begini begitu, dum nyoe hana kompak masyarakat, breueh masyarakat. Teungku peugah bacut nyoe masalah bermasyarakat. Lôn tuan jaweueb, gét. Nyang ladôm geupeugah lom kamoe teungku dumpeue bèrèh, jamaah ramé, pengajian udép, tapi salah bacut bak kamoe nyoe aneuk muda na nyang ka terlibat dalam narkoba. Na nyang ka piep ganja, na nyang ka pajoh sabé, na nyang meukat, na nyang pajoh tok hana meukat-meukat. Teungku peugah bacut masalah narkoba, lôn tuan jaweueb, gét. Jadi lôn peusaho treuk, rupanya ini adalah masalah. Ya. Jadi lôn jaweueb gét mandum, tapi lam até lôn, nyan lôn han ék kupeureumeun, keu peukara-peukara nyang sedang teujadi nyan, nyan lôn hana kupeureumeun lé nyan. Makna jih peue? Peulewat teuh. Nyoe na masalah aneuk muda ka ipiep sabé. Kiban cara tapike ubek lé ipiep, nyan geusé saboh langkah. Lewat bang. Nyan tapike keu aneuk muda nyang ka piep ganja bubek lé ipiep, nyan habéh watée. Habéh energi. Ulôn na ureuëng peugah ureuëng nyang ka piep ganja nyan, nyang ka trép piep ganja, hanjeuet piôh sigoe hab. Payah piôh bacut-bacut. Gobnyan siuroe beureukat biasa geupiep 2 on. Nyan teugeuneuek piôh kiban, geupeukureueng ilée, bék trok 2 on lé. Nyan dudoe treuk nam 2 thon keumudian, ya, 1 on siteungoh siuroe. 2 thon keumudian treuk 1 on siuroe. Ya, 2 thon keumudian siteungoh on siuroe. Padub buleuen keumudian maté keudroe. Ya, na nyang peugah meunan hanjeuet piôh sigoe hab, meunyoe piôh sigoe hab, aléh beurontak jantong, aléh kiban hab keudroe. Kok jih na ureuëng peugah meunan, ipeugah keusehatan lom ya. Keu awak nyang ka piep sabé, bék lé tapike ya. Kiban cit, hôi yue ndeuh, meuseue. Hôi yue aneuk muda nyang ka piep sabé, atau na ureuëng meukat, hôi yue ndeuh. Peugah, "Bang, kamoe hana iri keu péng droen jai. Kamoe hana iri keu rumoh droen rayeuk, mobil droen mewah, hana. Tipu sagai kamoe lakée bak droen, Bang. Meunyoe neumeukat sabé, bék neupeubloe keu ureuëng gampông droe teuh. Dan lheueh hana neupeubloe, bék neumeuseudeukah. Hana neupeubloe han, seudeukah mantong, bék cit. Nyang gét kiban, nyang gét bék neupeubloe sabé keu umat Nabi Muhammad. Nyang gét. Bék neupeubloe, neupeubloe bék, neumeuseudeukah pih bék. Anco umat Nabi Muhammad. Nyang habéh gét na meukat sabé, Bang, keudeh u Israel. Ha, u Israel keudeh, u Cina, u Amerika, nyang gét ngat keumah Yahudi. Nyan mantong talakée, Bang. Bak nyang piep-piep tapeugah, "Bang, droen 10 droe nyoe nyang ka piep sabé ngon kamoe aparat gampông hana masalah. Santai mantong. Meuseu kamoe eu na mak lapor droen bak polisi han. Ya, nyoe urusan droen laju. Ya, neupiep pat nyang neupiep, ma nyang gét bék bak teumpat teubuka, meunyoe teumusöm lam WC, gét. Ya, hana urusan ngon kamoe. Masalah polisi nyan na atoe keudroe neuh, na olah keudroe neuh. Na cara bak droen maséng-maséng. Peue neumusöm, peue kon nyang hom neuh. Ya, meunyoe tateukeudi putôh beulanja sigoe-goe, neupeugah bak kamoe aparat gampông. Soe toh lé kadang nyoe uroe nyoe péng gampông le, eunteuk jeuet tasubsidi bacut. Nah, tajok BO eunteuk subsidi, kareuna nyoe péng gampông seulaku pembinaan. Putra tapeugah bak awaknyan, sipue sagai kamoe lakée bak droe. Putra, beumumada droeneuh 10 beuh, bék lé neupakat ngon nyang keu-11. Nyan sagai talakée bak awaknyan. Kaseb droen 10, bék lé neupakat ngon nyang keu-11. Tanyoe tajaga laén tok, i gobnyan han payah jaga lé. Geupiep, geupiep, geukeudon treuk pungo lé sidroe-droe. Treuk dang-dang pungo meukhép-khép igoe lé, gée bui ban lheueh keunan lumbeng. Ha, lheueh nyan treb-treb treuk maté sidroe-droe. Até ka pungo nyoe, jeuet keunan that ureuëng laén, até ka meukhép-khép, ka jeuet keunan that ureuëng laén, pulang ka maté. Abéh maté nyang nyoe, seulamatlah generasi-generasi nyang laén. Makanya bék tapike keu nyang 10 nyan, nyang laén tapike uroe nyoe. Nyang keujeuet lôn peugah meutuah jih, tidak mau berbicara, berpikir tentang akibat, mari kita berpikir tentang sebabnya. Kalau ini akibat, ini sebab. Sebab dihilangkan, akibat pun tidak terjadi. Maka peureulée tateupeue masalah, lheueh tateupeue masalah, tateupeue sebab yang menyebabkan masalah, kemudian mita jalan keluar. Meunyoe taneuk peugah masalah dum na, hana le. Na masalah pribadi, na masalah berkeluarga, na masalah berwarga, na masalah bernegara. Na saboh teuk masalah generasi muda, nyan sangat penting. Pakon? Sabab generasi muda adalah elemen yang menentukan kehidupan di masa yang akan datang. Kehidupan agama, kehidupan negara ditentukan oleh generasi muda hari ini, pemuda dan pemudi. Meuseu uroe nyoe ureuëng tuha gét-gét, aneuëk muda brok, hana treb lé gét gampông. Ureuëng tuha gét-gét, aneuëk muda brok-brok, na treb mantong gét gampông nyan, hana treb lé. Maté ureuëng tuha nyang gét-gét nyan digantolah lé aneuëk muda nyang brok-brok, cukup treb brok gampông. Meunan cit teubalek jih. Ureuëng tuha brok-brok, aneuëk muda gét-gét, na treb brok gampông nyan, hana treb lé. Abéh maté ureuëng tuha brok-brok nyan digantolah oleh generasi muda nyang gét-gét, masa gét jih treb. Keujeuet meunyoe ureuëng teuh bak lôn, Teungku, idroe soe galak neuh, beugét ureuëng tuha, hana gét aneuëk muda, atawa gét aneuëk muda, hana gét ureuëng tuha? Nyan lôn jaweueb phon, ilôn bandua galak lôn. Ureuëng tuha beugét, aneuëk muda beugét. Ka meunan Teungku, meunyoe ka gét ureuëng tuha, hana gét aneuëk muda, meunyoe ka gét aneuëk muda, hana gét ureuëng tuha, toh neupiléh? Nyan ilôn kupiléh bah gét aneuëk muda. Pakon? Sabab masa jih panyang. Sehingga biasa-biasa geutanyoe tadeungoe-deungoe geukheun-kheun lé ureuëng, "Ad-dinu biyadil fata," agama itu ada di tangan para pemuda. Artinya apa? Kekuatan agama ada bak kekuatan para pemuda. Apabila para pemuda ingin menggunakan kekuatannya untuk mengerti agama, untuk mengamalkan agama, untuk menyebarkan agama, maka agama Islam nyoe akan muncul di atas permukaan. Deuh. Tapi sebalek jih, apabila para pemuda tidak mau menggunakan kekuatannya untuk agama, maka agama itu akan tenggelam. Nabi neupeugah, "Al-Islamu mahjubun bil muslim." Islam itu terhijab oleh umat Islam itu sendiri. Nyan kekuatan agama bak para pemuda. Saboh treuk, pemudi, wanita. An-nisa imadul bilad. Iza saluhat, saluhatil bilad. Wa iza fasadat, fasadatil bilad. Ureuëng inong nyoe tiang nanggroe. Apabila wanita itu baik, baiklah negeri. Apabila wanita itu rusak, hancurlah negara. Kekuatan negara ada pada wanita. Bukti historis sungguh banyak sudah terjadi tempo dulu. Salah satunya yaitu watée kejadian Nabi Musa neujak prang kaum Jabbarin. Nabi Musa neujak muprang deungon kaum Jabbarin. Tapeugah sibacut teuntang bék rinci tadi. Teuntra Nabi Musa leubeh jai. Teuntra Jabbarin dit. Awak Jabbarin nyoe timoh rasa wéh-weueh latée. Keubeutulan, dalam nanggroe, dalam kalangan awak Jabbarin na sidroe tokoh Bani Israel. Ureuëng nyang mustajabah doa. Nan geuhnyan Bal'am bin Ba'ura. Dalam ayat, "Watlu 'alaihim naba'al ladzina atainahum min ayatina fansalakha minha." Muhammad, ceritakan kepada orang-orang Bani Israel, kepada orang-orang Yahudi. Naba'al ladzi, berita tentang seseorang yang telah banyak Kami berikan ayat-ayat kebesaran Kami. Fansalakha minha, até dudoe ureuëng nyan geusuet droe geuteubiet daripada ayat-ayat kebesaran. Nyan alladzi nyang geumaksud dalam ayat nyan, até takalon dalam tafsir adalah Bal'am bin Ba'ura. Ibeudôh teuh awak Jabbarin ijak bak Bal'am. Kheun Bal'am, trok keunan Bal'am geutanyong, "Peue na pakat?" "Meunoe Bal'am, ka na informasi Musa akan geujak prang kamoe. Teuntra Nabi Musa leubeh jai, seudangkan kamoe dit, seucara adat kamoe meusti talông. Maksud kamoe, kamoe jak keunoe bak Bal'am agar droeneuh Bal'am neumeudoa beumeunang kamoe beutalô Musa." Jaweueb lé Bal'am watée nyan, "Hana mungken. Hana mungken lôn meudoa beumeunang awak kah beutalô Musa. Musa adalah geunaséh Allah nyang geupeujuangkan lé Musa sesuatu nyang beutôi, seudangkan awak kah musoh Allah nyang geupeujuangkan lé awak kah sesuatu nyang salah. Hana mungken lôn meudoa beumeunang awak kah." Teungoh awak Jabbarin. Dudoe kheun, "Bal'am, walau pih meunan kamoe gohlom putôh asa. Mantong kamoe boh harapan. Neupike-pike lé Balaam, singoh kamoe gisa keumbali. Ijak singoh. Hai teuntée saja até ijak nyan keu hana soh. Na oleh-oleh. Ya, na bungong jaroe. Ijak kali keudua. Itanyong, "Kiban Balaam, na neupike kah?" Geujaweueb lé Balaam, "Cit hana meukupike phon kah. Hana mungken lôn meunan wakah meutalông sa." Ijaweueb lom lé awaknyan, "Balaam, walau pih meunan, kami belum berputus asa. Masih punya harapan. Neupike-pike lé simalam treuk, singoh beungoh kamoe gisa." Singoh beungoh gisa. Tanyong, "Kiban Balaam?" Geujaweueb lagée that. Meunyoe bak surah geutanyoe, masuklah istrinya Balaam. Ikheun, "Abu, neuci kalon. Awaknyan peurtama, keudua, keulhée, dubna kam jasa awaknyan keu geutanyoe. Neubalah jasa keudeh sigoe kali nyoe han jeuet. Ukeue bék lé teungoh. Neumeudoá jih keudeh sigoe beumeunang. Ukeue teungoh bék meudoá lé." Ijaweueb lé awak jabaré, "Nyoe meunan Balaam, kamoe sigoe tok peureulée. Ukeue teungoh hana peureulée lé." Dudoe geukheun lé Balaam, "Bom nyang meunan meunoe. Awak kah woe ju ilée, eunteuk malam lôn ci éh. Lôn ci sikarah-sikarah, soe tu'oh lé kadang leumah rahsia eunteuk malam." Gét, Balaam beudôh awaknyan woe. Lam teungeut Balaam eunteuk malam, leumah lam lumpoe, Balaam meudoá beumeunang Musa beutalo jabarén. Peureuek jaga Balaam. Pikeran geuh. Iban tajaweueb geuh. Singoh beungoh trok awaknyan. Ikheun, "Kiban na leumah Balaam beuklam?" "Na leumah." "Peue teuma leumah?" "Geupeurintah meudoá beumeunang Musa beutalo jabarén, titék, laén sapeue tapeugah." Teungab, ya awaknyan. Dudoe geukheun lé peurumoh, "Ka meunan Abu. Eunteuk malam neuci éh, neuci lumpoe keulayi sigoe treuk." Nyan treuk malam geupeugah lagée beuklam, ka keu lagée nyan, hana geupeugah nyan treuk ta-eu lom. Kheun awak jabarén, "Nyoe meunan Balaam, neuci lumpoe keulayi." Di Balaam pih talo. Ha, ka keuh ka jeuet treuk meunan. Malam keudua, teungeut Balaam cukôp lagak, polos. Hana deuh sapeue. Singoh beungoh trok awak jabarén. Itanyong, "Peue na deuh Balaam beuklam?" Geujaweueb, "Polos, hana deuh sapeue." Geuteu'oh peurumoh, "Abu, nyan tanda ka jeuet meudoá. Meunyoe han jeuet ka geupeugah ju keu malam baroe han jeuet. Nyoe hana geupeugah sapeue lé, tanda ka jeuet. Geuiem seusudah geutham nyan tanda jeuet." Kheun awaknyan, awaknyan si awak dukung-dukung tok, "Nyoe meunan Balaam." Nah. Nyoe meuseu tapeugah perbandingan Imam Ghazali lam kitab keu Balaam panyang lom. Ya, meunyoe nyang peue kheun geutanyoe teungku nyoe, u kitab ju. Ya, meunyoe lam Sirajut Talibin, ya, apa nyoe lam Sirajut Talibin nyan geuceurita tu, geupeugah perbandingan lé Imam Ghazali. Ya, hawa Balaam keu bungong jaroe nyang imé lé jabaré. Tuwoe Balaam keu nikmat peubrian Allah Taala nyang jai that-that keu geuhnyan. Nyoe lam Quran di lagée asée keu, ya? "In tahmil alaihi yalhas," ha, meunan keu, até tatijik pilih, hana tatijik pilih. Ya. Meunyoe Imam Ghazali geupeugah, lagée sidroe lamiet. Ya, sidroe lamiet geujok, lam kawan lamiet, lamiet le-le geucok lé raja. Geujok tugaih keu lamiet nyan putra, duek bak pintoe watée raja geutamong u dalam. Watée raja ka tamong u dalam, lamiet nyoe tugaih duek bak pintoe. Geupakèk bajée nyang gét, bajée nyang mulia, geupakèk kulah kama. Geujok mahligai. Geujok makanan minuman nyang lazat. Ureuëng khadam na idéh mahligai. Watée raja ka geuteubiet dari kama, si lamiet nyoe beudôh woe keudéh mahligai. Nyan tok tugaih. Bak siuroe teungoh duek-duek ikeue pintoe raja, deuh ikalon ureuëng koh naleueng. Geupiôh hék ureuëng koh naleueng, geumeusadeue bak-bak kayée, geucok ruti lam pang geupajoh. Ikalon lé lamiet. Hawa ruti nyang geupajoh lé ureuëng koh naleueng jih. Ibeudôh teuk dari pintoe raja, itreun keudéh jak meureumpok ngon ureuëng koh naleueng, ikheun, "Neubi ruti nyan keu lôn bacut, ilôn hawa lôn." Ruti tabeue. Raja geuteubiet. Bah geukalon lé raja hana lamiet bak binéh pintoe, ikeue pintoe. Geungieng keunoe, geungieng keudéh. Rupanya éh ho ka itreun jak mita ruti tabeue bak ureuëng koh naleueng. Peue timoh lam até raja, biet bangai kah lamiet. Biet bangai lamiet nyan. Makanan mangat nyang lôn jok lam istana kah. Minuman lazat nyang lôn bi, keumuliaan nyang lôn bi keu kah, hana yum bak kah. Leubeh beurharga ruti tabeue nyang na bak ureuëng koh naleueng, sehingga tugaih nyang lôn jok ka tem tinggalkan demi ruti tabeue nyan. Peurintah raja, cabot pakaian, woe bak thot. Begitulah geubuet perbandingan Bal'am. Ya, watée ka lheueh nyan, geukheun, "Bom nyang meunan meunoe, inoe sama-sama keudeh tajak keudeh bak bukét, trok keudeh tameudoá." Beurangkat treuk. Ban geucok Bal'am, geubeudôh Bal'am, geuneuk ék teuh guda. Ban geuék teuh guda, prak iduek guda. Geutreun Bal'am, guda ibeudôh. Geuék lom, iduek lom. Geutreun lom Bal'am, ibeudôh lom guda. Lhée goe. Dudoe geupoh guda. Hana iduek lé. Allah Taala neubi kuasa keu guda untuk peugah haba. Itanyong lé guda bak Bal'am, "Hai Bal'am, ho neuk tajoe? Ka seb neupike?" Bal'am hana geutôi sapeue, geupoh guda, beurangkatlah keudeh. Trok keudeh, dong Bal'am ikeue, awak Jabarét likot, beuet jaroe meudoá, "Ya Allah, ya Tuhanku, beumeunang Musa beutalo Jabarét." Awak Jabarét likot bingong, putra geukheun. Ineuk peugah salah, hai teuoh kadang jih lalée, hana khusyuk bak meudoá. Kali keudua, "Ya Allah, ya Tuhanku, beumeunang Musa beutalo Jabarét." Ka pasti salah, geudam ipée bak bahu. "Hai Bal'am, peue neuam?" Nyan saat nyoe neumeudoá beumeunang Musa beutalo Jabarét. Nyang peureulée beumeunang kamoe Jabarét beutalo Musa. Hana sie doá tanyoe, ulangi, meudoá keulayi. Geujaweueb lé Bal'am, "Hai, kali peurtama, kali keudua keuneuk kheun beumeunang Jabarét beutalo Musa. Tapi roh meukheun beumeunang Musa beutalo Jabarét." Rupanya mi, lidah Bal'am neuputa lé malaikat. Watée geuneuk kheun beumeunang Jabarét, neuputa. Beumeukheun meunang Musa. Watée reuncana geuneuk kheun kali nyang keulhée beumeunang Jabarét beutalo Musa, neucok lidah lé malaikat, thap, neurintah. Teusuet, miyék-yék. Mak pusat. Rab Isa likot. Geukheun, "Ka lheueh kupeugah ilôn hanjeuet kumeudoá keu awak kah. Nyoe lôn ka murka, nyang hana peue tameudoá lé, doá lôn lé geuteurimong." Cuma uroe nyoe meunoe, meunyoe na reuncana awak kah meunang, sipue sagai cara. Putra cara. Treun awak kah inoe keudeh u gampông, peusaho aneuëk inong umu 16 sampai 19 nyang tari-tari. Meuseu 20 adak tari, nyan pike-pike lé. Nyang hék-hék, bék cok. Ibeudôh awak nyan itreun ju. Jak peusaho jeuet dara. Mungken nyang keu watée nyan timoh kontes pemilihan ratu phon. Lagée acara geutanyoe kinoe kan, ka lheueh geutanyoe na acara kontes ratu kecantikan, na kontes agam kecantikan, na kontes lek lap paling cantik, waria. Lagée Banda Aceh baroesa na acara khilaf bak Hotel Hermes Palace. Peue takheun Hermes Palace? Peue? Nyang mangat takheun Hermes Paleh. Ya, mangat kheun. Takheun Paleh lidah-lidah hana meu'oh takheun. Nyoe lôn kheun acara khilaf. Acara khilaf, makna khilaf dua boh peundapat. Kheun teubahagia ureuëng nyang peuék foto nyan, nyan acara pesta waria. Waria hai mawa, bahasa lawét nyoe. Nyoe bahasa awai lek lap. Bencong. Wanita pria. Kheun teubagian tokoh, kon waria nyan, wanita tulen, inong tok-tok nyan, 100 persen inong, kheun teubagian tokoh. Kheun awak nyoe, kon inong nyan, lek lap. Kheun tokoh, inong tulen. Peue inong tulen? Nyang teusilak rok ipha lhée-lhée boh sapo tu. Ya, nyan acara idih. Ya, acara bak Hermes. Lheueh acara bak MK langsung na acara inan. Ya, alhamdulillah. Semoga berkat. Ya, diberkati. Ya, semoga diberkat Allah Taala. Uroe prang geutatar lé Balaam. Awak kah watée uroe prang pakai bajée bacut, luweue bacut, make up serba lengkap. Até lôn komando lé lôn ikuti. Komando lé Balaam, "Ho ka gata nyang dara-dara, meusipreuk tamong lam teuntra-teuntra Musa. Peue nyang ipeugét, bék peukaru-karu, teunang mantong." Seubahagian teuntra Musa mantong laén iman. Ijak ju ilenggok keunoe, ilenggok keudeh. Cukôp tari-tari mi awak Jabarét nyan. Cukôp tari-tari bak. Fotokopi takalon tari. Bak fotokopi takalon tari. Beda ngon geutanyoe bacut. Geutanyoe bak close up takalon han gét paih. Ya. Awaknyan that brat tari-tari. Paih trok ukeue panglima prang, krak tari, imat ju bak bahô. Sab ihue keu Nabi Musa. Itanyong bak Nabi Musa, "Musa, nyoe beutôi peue salah?" Neujaweueb lé Nabi Musa, "Salah nyan, peulheueh keudeh." Iseuôt panglima, "Musa, meunyoe nyoe salah, ilôn ka sép meunoe peujuangan. Lôn ka meudang nyoe." Cok inong tamong lam kemah. Beudôh prajurit nyang laén, cok sapo-sapo, meuzina. Terjadilah apa yang terjadi. Ban geuwoe panglima rayeuk, ba geukalon suasana ka meulaén, geutanyong peue teuma ka terjadi. Geupeugah si pulan ka dilakukan zina. Gak seutôt, cukôp raya panglima nyan nan ka tuwoe, lam Sirajut Thalibin geuseubut nan. Ban geutamong lam kemah, awaknyan teungoh dua, geucok lumbeng, plu, geutôb. Sikrek lumbeng bandua beusôt. Lagée teusôk daruet bak puréh. Cukôp raya panglima, cukôp teuga, geutôb meunan. Sab geucok lumbeng, meunyoe keunoe geupeugét. Ureuëng dua droe bak ujong lumbeng. Meunoe geupeugét, geuba ju keu Nabi Musa, trok keunan geuték-ték. Peperangan selesai, kemenangan berada di pihak Jabarin, kekalahan berada di pihak Nabi Musa. Kenapa? Karena wanitanya. Ini satu bukti historis bahwa wanita meunyoe takalon fisik geuh nyan lembut, mental geuh nyan lemah, tetapi di wanita itu tersimpan sebuah kekuatan yang sangat dahsyat yang sanggup memporak-porandakan agama dan menghancurkan sebuah negara. Maka nyoe nunggu, persoalan pemuda adalah persoalan yang sangat penting. Kekuatan pemuda adalah kekuatan agama. Kekuatan wanita adalah kekuatan negara. Antara kekuatan agama dengan kekuatan negara bagaikan mata rantai, saling butuh satu sama lain. Nyoe ingat sikrek abang nyoe. Agama han kong meunyoe hana ipeukong lé nanggroe. Nanggroe han kong meunyoe hana ipeukong lé agama. Nyoe haba nyoe neuingat, neuduek-duek bak keudè kupi neupeugah-peugah. Nyoe iteng lé gob na ayat haba nyan hom. Kèe takudeungoe bak gob. Kok jih peugah-peugah aju. Peugah-peugah, peugah-peugah. Agama han kong meunyoe hana ipeukong lé nanggroe, nanggroe han beurtahan lama meunyoe hana ipeukong lé agama. Contoh bèk kalon keu gob, kalon keu droe. Nanggroe Aceh Darussalam Borjé Jameun ka biasa geutanyoe teupeue Teungku, salah satu lima negara superpower, super kuat rôh nanggroe Aceh. Pakon? Karena kuat agama. Peue kuat agama? Indatu geutanyoe Borjé Jameun berlaku syariat Islam. Artinya bangsa Aceh Borjé Jameun beriman dan bertakwa. Watèe ka beriman dan bertakwa, berarti mereka sudah sampai pada konsep Al-Quran. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun." Meunyoe asoe nanggroe nyoe meuiman dibertakwa, ubena peurintah dipeubuet, ubena larangan ditinggalkan, ubena raseuki langèt neuplè lé Allah Taala, ubena raseuki lam bumoe neutarek lé Allah Taala keunoe u darat. Mangat jeuet keu nikmat. Nyoe konsep sejahtera, konsep aman, damai berdasarkan Al-Quran. Kon ngon peugah göt. Tengok dipikir, nyoe apabila göt geutanyoe, nyoe lancar, nyoe udép geutanyoe akan damai. Boh. Göt. Jameun hana göt, Borjé. Hana göt, Borjé Jameun. Nyan lueng nyang geutanyoe peuék ié uroe nyoe, nyan lueng tageupeugöt lé Apa Majid jameun na. Aci pareksa sigoe lam blang nyan na habéh meusumen ka. Nyang gohlom meusumen nyan na tageupeugöt lé Nek Majid jameun. Tapi nanggroe Aceh watèe nyan limong lumbôi limong di donya mi. Putra konsep jih, iman dan takwa. Kalon Brunei. 63% rakyat Brunei beragama Islam, 37% bukan Islam. Hana cilek-cilek. Ureueng tuha dalam saboh rumoh, padub droe geuh, limong geuh lam saboh rumoh. Tuha ban limong, trok bak tanggal, prak, itamong péng 5 juta sekian teupeu. Lakoe ka tuha. Peurumoh tuha. Meuseu na umu geuh 60 meuseu. Nyang keu umu hana geuh ingat lôn. Ha, keu jih teulalu meuca. Lakoe 60. Peurumoh 60. Dua geuh. Nyang bandua geutamong péng 5 juta sapo tiep buleuen dari kerajaan. Cuco 60 si umu. Saduek ngon umu nèk. Ya, meuseue. Nyan cuco itamong lom 5 juta sit lom. Lheueh geucanangkan lé Sultan Hasanul Bolkiah, tameudoa upanyang umu geuh. Beuigantoe lé ureuëng laén teungoh nyang beulagée gobnyan. Lheueh geukhok palée akan geurajam ureuëng meuzina, geujilét ureuëng meuzina. Buleuen 3 thon ukeue nyan teungku, hana gét ingat lôn thon. Neupeuleumah cadangan gas lé Allah Taala 60 thon cok. Meunyoe geucok 60 thon, habéh. Gas awai cukôp jai mantong. Beda ngon dia. Tengok kabeh hari. Hana meurumpok cok keudroe teuh. Kabeh hari gas nyan. Alah kèh siribèe na. Na meukat kèh gas nyan, na keuh bisa kita nikmati gas. Migas yang ada di Aceh. Kapan kita nikmati? Lewat chat-chat kèh. Tandai jih kèh manök tok, meunyoe maté geutanyoe ureuëng Aceh, putus asa teuh keu gas. Gas magun lawét nyoe padub saboh mi? Ilôn bunoe lôn bloe 38. 38 ribèe gas 3 kilo. Ipeugah i Lhokseumawe na gas. Idéh na gas, idéh na gas. 38. Ipeubloe lé peumeurintah 18. Tabloe lé geutanyoe 38 ribèe. Oh. Begitu sejahteranya rakyat Indonesia dalam periode ini. Nah, payah beuna saboh periode treuk model-model nyoe. Ya, butrok gas 3 kilo nyan 60 ribèe. Tanda ureuëng watèe ka geubloe gas 60 ribèe nyan tanda rakyat Indonesia berarti ka kaya-kaya. Minyeuk bensin butrok 15 ribèe. Ya. Bangai peukureueng bacut. Oi, peukureueng bacut bangai. Bèk boh habéh, meunyoe boh habéh hana hi droe teuh. Enteuk tanyoe hana bangai bacut, nyan ka hana hi lé droe teuh. Beuna sit bangai peukureueng dah bacut. Kreh beu, ka jeuet. Hana masalah nyan itange rubah. Ha, bèk sibok ngon rubah itange. Ha, nyang sapeugah nanggroe mengganggu ngon itange rubah. Pane nyang na? Pakon kuat Aceh bak jameun? Karena kuat agama. Pakon kuat agama? Karena bangsa Aceh tempo dulu beriman dan bertakwa. Pakon kuat agama? Karena kuat ilmu. Bil ilmi hayatul Islam. Ilmu nyoe nyawöng terhadap Islam. Punya ilmu, Islam itu hidup. Tidak punya ilmu, Islam itu akan mati. Pakon kuat ilmu? Karena kuat para ulama. Al ulama'u warasatul anbiya, ulama pewaris nabi. Pakon kuat ulama? Tersebut dalam kanun Mukuta Alam. 17 droe ulama Aceh, perwakilan 17 droe wilayah, geuduek di Kota Raja, nan kantô geupeue Balai Kuneng. Nyan 17 droe ulama nyan, nyan parlemen, nyan nyang tukang cok keubijakan, nyan nyang tukang cok keuputusan. Lheueh geucok keubijakan, geujok bak Sultan Iskandar Muda. Sultan Iskandar Muda eksekutor yang mengeksekusi kebijakan daripada 17 droe ulama perwakilan daripada 17 boh wilayah Aceh. Kuat agama, kuat nanggroe. Dudoe. Pakon reulée Kerajaan Aceh Darussalam? Ka reulée agama. Watée Ratu Safiatuddin ka geupimpin Aceh, Deli tarék diri. Watée awai Deli, kamoe Deli beurgabong ngon Aceh, kamoe na atô lé droe mantong ureuëng Aceh. Até dudoe, tarék diri. Anco, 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 sampai tinggailah Aceh hari ini. Tinggailah bank-bank Aceh. Ya. Kana Bank Aceh mantong nyang ka jeuet nyang ka sabe ngon BI. Bank Aceh. BI, Bank Indonesia. Ha, i Medan hana ikheun Bank Medan, hana. Hana Bank Medan. Ha, nyang na BI, Bank Indonesia. Bank Indonesia. Bank Aceh. Ha, até ka lagée nyan Bank Aceh saban ngon Bank Indonesia, berarti Aceh ka saban Indonesia. Até ka saban lagée nyan mantong ka jeuet gitu. Ha, 38 gah, 38 gah dia. Saya saban keunarék mantong ka bereh. Ha, nah, bangsa. Lôn ulang tiga treuk. Agama han kong meunyo hana ipeukong lé nanggroe, nanggroe tidak akan bertahan lama apabila tidak diperkuatkan oleh agama. Maka dua boh elemen nyoe, pemuda dan pemudi, harus diperhatikan benar-benar apabila geutanyoe tainginkan kehidupan di masa yang akan datang yang jroh. Ya. Nyan sambilan-sambilan nyan, nyan sambilan peue keu kala-kala masalah nyang ka peugah ju lé masalah. Ya. Jadi biar tapeugah, bacut-bacut sapeue putra, masalah pribadi pun. Nyoe hana pat taolah ni karena ujeuen. Ya, karena ujeuen teulat nyang mulai dak teulat-teulat bacut kan jeuet. Ya, hai nyoe baru poh 12 kureueng 15. Ya. Nyoe baru taneuk ék rinyeun po. Ya, mangat di teungoh 10 mulai kan. Nyang bunoe kan pujoe-pujoe pada Allah Taala ka lôn pinah mandum ngat paneuk. Ya. Tapi hai tem paneuk silau. Masalah pribadi tu. Cara tajam-tajam, pribadi ureuëng putra masalah. Mayoritas pribadi-pribadi uroe nyoe galak geuhnyan bak atra nyang hana faedah, hai tem galak bak atra nyang faedah. Nyan masalah. Bak buet nyang hana faedah, nyan inan galak dan idola geuh. Bak buet nyang faedah, hai tem galak geuh. Nyan pakon? Karena na masalah. Contoh, geutanyoe nyang agam, nyoe sekadar contoh mantong. Geutanyoe nyang agam ladôm galak teuh tanyoe pun nonton bola. Nyan pat nyang main bola, geutanyoe siap nonton, main bola lam kecamatan, main bola 17 Agustus, nyang meuteupre-pre tiket, tika beres, meunyoe payah tiket, mita tiket. Main bola idéh Bireuen, jak keudéh Bireuen. Main bola idéh Banda Aceh. Ya, enteuk lagée barosa, Tsunami Cup. Ya, mita péng ureuëng keu ongkoh moto, mita ongkoh moto, jak nonton bola Tsunami Cup untuk mengenang segala arwah-arwah para tsunami kita. Ha, ureuëng-ureuëng nyang ka korban lam tsunami, watée main bola barosa, kita terkenang, teuingat teuh. Ya, karena nan jih Tsunami Cup. Ya, mudah-mudahan para arwah geutanyoe nyan akan mendapat sedikit pahala. Ya. Ya, mudah-mudahan beuteuga treuk lam bék cup lé tsunami. Bék lé cup. Ha, nonton bola ureuëng keudéh. Pakon nonton bola? Hobi geuh. Imain bola i luwa nanggroe, nonton bak TV. Imain bola di bawah poh 12, awai that. Imain bola di bawah poh 2, biasa. I ateueh poh 2, luar biasa. Siap geuduek geupreh geunonton. Ti bola ka imain, teubiet bak keude kupi. Meunyoe na péng, yue boh lé karéng teuboh. Meunyoe hana péng, cok cupé gob. Leng dua nyoe. Nah, rukok tibak. Nyan kupi gob leng lam cupé nyan iteun sampoe beungoh uroe. Na teungeut? Ahan. Biasa, hana teungeut-teungeut. Putra na faedah? Hana sapeue faedah. Bék laan geutanyoe tuha nyang nonton bola. Aneuk muda nyang profesinya pemain bola, meusti awak PSS. PSS barangkapeue ju. Nah, nanti tapeugah, nanti taseubut nan kai peugah pelecehan. Kok ya jameun nyoe? Nah, awak PSS barangkapeue ju. Ya, inonton bola awak Eropa main, na faedah keu jih? Hana. Bukti jih meunoe, até awak Eropa main bola, digiring bola, itang teung keunoe, itang teung keudeh, ya trek keunoe, maju lé bacut, ceumap lé ya trek, pulot, pulot kamoe soe, han jeuet barangkasoe. Até imain jih, ijih pih peureulée pulot, ijih pih peureulée pulot. Óh lheueh nyan igob imain hana gasa, teukeudi gasa hana deuh. Até imain awak geutanyoe, bena tuleueng gasien gob, rumoh meudu. Tanda peue hana faedah inonton bola Eropa main. Nyan nyang tugaih jih seulaku peumain bola, apalagi geutanyoe nyang tuha-tuha. Keu akhirat putra na faedah? Mustahil na. Saboh. Nyang ladôm ureuëng galak geuh nyang bagian main batée. Nyan pih siap geumeujaga sampoe beungoh main batée. Hana geurumpok main droe geunonton. Peurunoe-peurunoe ureuëng bangai. Nyan pih siap sampoe beungoh cit. Hana teungeut-teungeut, hana teupeu-teupeu. Alah gampông geutanyoe uroe nyoe ka maju-maju bacut. Kon gara-gara ureuëng ka taat teungku ka maju bacut, hana lé main batée. Kon gara-gara yö keu desya ka maju bacut. Nyan na gampông nyang main batée nyan tanda kolot that mantong. Nyan bak ureuëng nyan. Aci pakat siat, nyang galak nonton bola sampoe beungoh bunoe ci pakat siat. Bang, taduek lam meuseujid 10 minét yak. Peubuet? Ta-iktikaf. Kiban iktikaf nyan? Hai, tamong lam meuseujid, taniet sayang iktikaf karena Allah Taala, pahala, lafah tatarek, lafah tateubiet nyan ibadat walaupun teungeut teuh. Geutanyong lé bang nyan, "I luwa meuseujid na iktikaf?" Oh, i luwa hana, meunyo hana hase. Atau tapakat jak bak beuet, "Bang, malam nyoe na pengajian di meulasah, tajak yak." Ngat beureukat umu teuh, mangat tateupeue ileumèe Allah, mak beureukat umu, maksiet hana teungoh tabeuet nyan, pahala cukôp jai. Brat. Tarayu-rayu geuh, tabloe kupi, tabloe rukok, tapeuék honda, taba. Geujak u meulasah, trok di meulasah geucok posisi geuh nyan bak posisi padot ngon teungku. I teungku geubuka kitab, geusurah ju kitab, geuh nyan masa babah. Kuboh-kuboh babah teungku geusurah kitab. Geuh nyan peubuet, lét-lét jamok keudroe. Bina jamok nyang meudiyeueng ikeue nyan geupeuhabéh mandum. Abéh geupoh jamok, nya, peudong teuôt, wa teuôt teungoh. Jumaat ukeue tapakat jak lom, "Bang, malam nyoe na pengajian, tajak lom yak?" Geujaweueb, "Han lé." "Pakon?" "Nyang ka kujak baroesa, na kudupa pakèk." Rupanya watèe gobnyan jak baroesa, peue kheun beuet masalah tui seumayang. Gobnyan hantom seumayang. Pat neupakèk, Bang? Han geujak lé. Peusoalan, geutanyoe nyang galak bak hana meufaedah, beu-o geutanyoe bak atra nyang meufaedah, galak bak desya hana galak nyang meupahala, tanyong bak pribadi maséng-maséng. Pakon meunoe até lôn? Peue até lôn nyoe até binatang atawa até manusia? Jawaban jih pat dalam Al-Qur'an. "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jin wal ins." Lôn peubunoh neuraka Jahannam keubanyakan daripada jin dan manusia. Nyan hana peue ragu teuh. Lam peue kheun lam beurita padub uroe nyang ka likot, lôn tuan baca, jumlah manusia di ateueh rhueng donya nyoe 7 miliar. Watèe sensus nyang ka likot na padub thon, 4,5 miliar. Dua, apa kheun, dua per tiga ureueng kafé, sepertiga ureueng beriman. Dari 7 miliar manusia di ateueh rhueng donya uroe nyoe, dua per lhèe ureueng kafé, sepertiga ureueng beriman. Dua per tiga lebih banyak daripada sepertiga. Ureueng kafé dimaté dalam keuadaan kafé asoe neuraka Jahannam. Allah Taala neupeugah, "Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah." Kafé asoe neuraka Jahannam, kekal di dalamnya. Hum syarrul bariyah, kafé manusia terjahat di ateueh rhueng donya. Nyan phai sikrek. Hum syarrul bariyah, mereka itu terjahat di ateueh rhueng donya. Nyan phai. Manusia terjahat. Pakon? Bèk gara-gara ibantu rumoh. Ka gèt kafé, gara-gara iboh aspal ék leumo lam gampông. Ka gèt kafé, gara-gara ipeu-utang péng keu geutanyoe. Ka gèt kafé. Tidak boleh. Menentang ayat. Meunyoe tapeugah ubena rata sagoe gèt kafé, nyan ngon bahasa nyan geutanyoe jeuet keu kafé. Loyalitas, bahkan sebagai ulama geupeugah loyalitas pro keu kafé salah satu sebab bateue Islam. Nyan tapeugah hai gèt kafé rot sagoe ibantu rumoh sagai, laén pane na gèt kafé nyan. Nyang meunyoe nan dosa mantong hana jeuet kafé. Meunyoe peugah kafé nyang rata sagoe gèt, murtad. Nyan teuingat geutanyoe hai nyoe ka mantong toe ngon ulang tahun tsunami, teuingat watèe masa tsunami uroe nyan. Ya, gara-gara bantu-bantu ini, bantu-bantu itu, ka peugah-peugah tanyoe gèt. Hana gèt. Enggalot. Palestina. Ibeudôh Donald Trump jak jok Yerusalem keu Israel. Bergejolak negara-negara Islam, mupakat. Walaupun di awaknyan mantong lagèe sot. Nyang keunan geutanyoe watèe tapike, peubangai geutanyoe habéh-habéh. Ipeugah bak geutanyoe demokrasi. Nanggroe nyang diktator akan berubah menjadi demokrasi. Peue demokrasi Amerika na peto? Meunyoe talo jih peto. Gaya geutanyoe meusti tapeugah rapat. Nyoe neujak rapat malam nyoe na agenda rapat padub-padub boh geutanyoe tamusyawarah. Suara terbanyak nyan akan tacok sebagai kesimpulan. Rencana masyarakat peugah meulasah, rencana keuchik peugah göt. Tunyok jaroe. Ban tunyok jaroe 200 peugah meulasah. 15 peugah göt. Berarti nyoe suara terbanyak Pak Geuchik karena nyoe demokrasi nyoe tapeugah meulasah karena ramé. Sot Pak Geuchik, saya melakukan veto. Peue veto? Peugah göt. Bateue suara terbanyak bunoe. Oh, demokrasi ék leumo. Nyam sia kan? Ya Amerika kan nyan jih. Peugah bak geutanyoe demokrasi jih hak veto. Majelis Umum PBB menolak apa yang diputuskan oleh Amerika. Tapi jih ureueng teutap peugah Yerusalem nyan mantong nang atra ibu kota Israel. Mi nyang ka tuha-tuha beuneuteupeu. Yerusalem teumpat iduek Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa masjid lumboi lhèe di ateueh rhueng donya. Nya, bèk peungeut teuh lé gob. Masjid nyang nomor satu Masjidil Haram di Makkah, nyang keudua Masjid Nabawi di Madinah, nyang keulhèe Masjidil Aqsa. Teumpat transit Nabi watèe Isra Mi'raj. Meunyoe Yerusalem ijok keu Yahudi, keu Israel, berarti Masjidil Aqsa berada di tangan Yahudi. Ka oh, ureueng telah. Jadi berbicara Masjidil Aqsa bukan berbicara peue kheun orang Palestina tok, tapi berbicara umat Islam. Pakon lôn peugah meunoe, na ureueng tabaca bak status meunoe geupeugah. Meuseujid di gampông droeneuh hana lheueh-lheueh, peue na pike keu Masjidil Aqsa. Nyan teupike lé ureueng sang-sang kon nyoe. Haba meuiblih nyan. Nyoe na ureueng peugah lagèe nyan, nyan haba nyan haba meuiblih, haba talbis. Makna talbis peue sang-sang beutôi, padahai asoe jih salah. Sang-sang keu lé gob nyoe hai, peue tapike meuseujid jiôh that, meuseujid droe teumpat gohlom lheueh. Kon. Hana lheueh meuseujid geutanyoe hana peungaroh keu Islam, tapi meunyoe jih icok lé gob, meupeungaroh keu Islam. Na lom ureueng peukheun meunoe. Kiban cara neupeupike keu Masjidil Aqsa. Idroeneuh rumoh di sampéng meuseujid, han ék na jamaah keunan. Nyoe kon nyoe, ya. Tapi salah. Salah jih peue? Sang-sang meunoe watèe ka han ék jak jamaah keunan, bèk geupike keu Masjidil Aqsa kon. Masjidil Aqsa pike, jak jamaah keunan pike beu ék. Ya, jadi Masjidil Aqsa nyoe masjid umat Islam. Barô jih jameun dari jameun keu jameun sampai kiamat donya, selama kota Yerusalem nyoe hana dimat lé ureueng Islam, tetap Yerusalem sebab pertikaian Yahudi dan Nasrani sampai kiamat donya. Meunan meutuléh. Maka yang terakhir, yang terakhir Yerusalem nyoe berada di tangan umat Islam, itulah watèe Salahuddin, Najmuddin bin Yusuf bin Salahuddin Al-Ayyubi, thôn 1187. Lheueh geupeugöt Maulid rayeuk untuk geupuwoe seumangat ureueng Islam. Seubeuna jih nyang makna inti daripada Maulid nyoe keuh nyoe, Teungku. Ya, watèe awai geutanyoe meuteujih hana that cinta teuka agama, lheueh Maulid beucinta, yôh gohlom Maulid geutanyoe hana that seutia deungon peujuangan Rasulullah. Lheueh Maulid harus seutia. Bukti nyan nyang neupeugöt lé Salahuddin Al-Ayyubi. Ilikot nyan ureueng Islam sabe-sabe muprang, sabe-sabe talo. Dudoe geupeugöt Maulid ateueh saran para ulama, baca kisah, baca seulaweuet. Deuh geukalon lé Salahuddin bahwa seumangat sudah kembali. Óh lheueh nyan peue kheun animo untuk berperang sudah besar, keukuatan baten ka kuat. Nah, bak buleuen 4 1187 geukeurahkan teuntara meunuju kota Yerusalem. Geumuprang sampai buleuen 7, 3 buleuen. Geukeupung Yerusalem. Watèe Yerusalem nyan teukeupung, Yahudi nyan teukeupung, ilakèe damé. Kheun Salahuddin, bèk lé tamuprang, tadamé. Salahuddin han tem. Pakon han tem? Teuingat neuh, ureueng inong Islam, aneuk miet Islam cukup jai peumaté lé Yahudi. Walaupun Salahuddin tidak punya niat untuk balas dendam terhadap, untuk membunuh wanita dan anak-anak Yahudi, tidak. Tapi rencana gobnyan nyang rayeuk Yahudi nyan keuneuk peuhabéh. Han tem damé pun. Dudoe kheun, Salahuddin han tem damé hana masalah, tapi neubi watèe keu kamoe siat. Keupeue watèe? Ubena harta kamoe, kamoe teuet. Ubena ureueng inong kamoe, kamoe poh mandum. Ubena aneuk kamoe, kamoe peumaté mandum. Aneuk ka abéh maté, ureueng inong kamoe ka abéh maté, harta ka abéh kamoe teuet, tinggai kamoe nyang agam-agam tok seubatang kara. Nyan bak watèe nyan kamoe akan muprang ngon droen sampai darah nyang paleng teurakhir. Matrét Salahuddin. Bak geuingat ipoh inong ngon ipoh aneuk, gat matrét satu langkah. Dudoe geuteurimong damé. Teubiet Yahudi dari Yerusalem. Buleuen 7. Membuat kafir dunia tersentak. Kok bisa Salahuddin Al-Ayyubi dalam waktu yang sangat singkat mampu geureubot kembali? Nyan. Jaweueb jih gara-gara ka geupuwoe seumangat deungon Maulid. 87, 1187, 8 90, 90. 88, 8 90, 90. Bak ujong thon 90, muprang keulai. Soe geulawan? Lhèe boh neugara, Jerman, Prancis, Inggris. Jerman dipimpin oleh Frederick Barbarossa. Prancis dipimpin oleh Philip Augustus. Inggris dipimpin oleh Raja Richard II. Lhèe boh teuntara nyoe digerakkan Yerusalem. Salahuddin teuntara sot, muprang. Dubna muprang 2 thon. Na talo, hana talo. Na meunang, hana meunang. Ureueng Islam cukup ramé syahid, kafé-kafé meukupak tem maté. Kop jai maté. Bak ujong thon 1192 ipakat peugöt MOU. Diwakili oleh Raja Richard II dari Inggris. Terjadilah damé. Weuek nanggroe. Pesisir jok keu kafé, kota jok keu Salahuddin Al-Ayyubi. Bak thon 1193 Salahuddin beureupulang keu rahmatullah, sampai uroe nyoe dithèe lé kafé teuntang sikap, keuteguhan Salahuddin, akhlak Salahuddin, nyan sangat ithèe lé kafé. Nyan peristiwa terakhir sang nyang lôn teupeue, Yerusalem berada di tangan ureuëng Islam. Ka uroe nyoe ka jak jok, gohlom trok sibuleuen sang, ka ijok Yerusalem nyan keu Israel lé Donald Trump, presiden Amerika. Nyang paleng lucu, dalam buku SD, IPS, glah peuet, awak Indonesia meutuléh, Israel, ibu kotanya Yerusalem. Palestina, ibu kotanya kosong. Padahai gohlom trok sibuleuen, ijok Yerusalem nyan lé Donald Trump. Bak buku SD awak geutanyoe, aléh cetakan keupadub, aléh peuthon cetak, ka meutuléh Yerusalem sebagai ibu kota Israel. Aléh pajan mupakat Yahudi jéh ngon Yahudi blah nyan. Tapi nyang ka ipeurintah cabot lé Mendikbud, cabot, pembodohan. Nyan nunggu. Cukup tajam. Geujak gaya ureuëng kheun, kalah cepat, cepat kalah. Pajan ipeugét buku nyan, prak ka ipasoe watée. Balut-balut, balut-balut, geutanyoe ureuëng Islam gawa-gawa, gawa-gawa, gawa-gawa. Jadi ingat, hum syarrul bariyah, kafé itu manusia terjahat di ateueh rhueng donya. Soe nyang jeuet keu penduduk jahanam? Pertama, mayoritas jih yaitu kafé. Ureuëng Islam geumaté di ateueh iman, udeb taat, seulamat bak neuraka. Udeb beriman, udeb beriman tapi maksiat, maté seulamat iman, singgah dalam neuraka. Meutamah lom. Udeb beriman, watée geumaté hana seulamat iman, kekal dalam neuraka, gabong ngon kafé-kafé nyan. Nyan akan menjadi penduduk jahanam mayoritas. Tanyoe uroe nyoe ka beda, watée tapeugah neuraka hana meuriyo, tapeugah syeuruga hana meuri galak. Peungaroh inoe. Watée tapeugah nikmat syeuruga, mukop keudroe ureuëng. Tapeugah nikmat syeuruga, bidadari, bidadari makanan keumangat. Mukop keudroe. Tapeugah adeueb neuraka, teugeurihing-geurihing, teugeurihing-geurihing, lagée leumo teutipak. Di meudeh ka tapeugah neuraka, bungkôk, tapeugah nikmat syeuruga beuhawa, nyoe kon beulé. Rilek keudroe. Tapeugah teuk, rumpun uroe nyoe saboh eka 7.000. Hah? Nah, bam ceukai keumpeuen tikat keujeue. Seukeudar mantong, geutanyoe nyang agam-agam teuh tapiep rukok, cok rukok peuduek lam paleuet jaroe. Bék rukok Samsu, bék rukok Nagaram, rukok biasa, cok nyang peue kheun geupai apui rukok, meusiminét mantong. Insya Allah minét keudua ka teutoh bayang neuraka. Tanyoe mi inong-inong teungoh tamagun, teungoh-teungoh nyang cép mantong, teungoh apui nyang cép. Nyang bubena cok nyan. Atau keunoe lam geuti. Ha, gapiet meusiminét mantong. Minét keudua ka teutoh bayang. Apui nyang na bak alas karbet paleng kureueng 1000 deurajat Celcius, teungku, watée keunong bak busoe, ilée busoe. Peue apui nyan? Pura-pura. Apui nyang na bak rukok sangat pura-pura. Meunyoe apui pura-pura han ék tateun, bék tabayang ék tateun apui nyang paleng asli dalam neuraka jahanam. Ikab lé sidom rabait, sipat ikab 1000 pat sakét. Meunyoe tapicét sidom rabait, jeuet keu abée. Tapicét aju-aju abée-abée nyan keudeuh. Nyan ban ubeut. Tapi até ikab, 1000 pat tapeugah sakét. Meunyoe nyan han ék tateun, bék tabayang ék tateun ikab lé binatang dalam neuraka. Itampa lé gob thôn 90, sampoe uroe nyoe mantong sakét. Na nyang peugah lom, "Ikée ku sakét tampa uroe nyan, sampoe maté tinggai ku." Pajan taingat nyan lom teuka maté teuh. Tapi keuneuk peugah peue sakét that-that. Soe nyang tukang tampa? Manusia laén. Lagée geutanyoe sit ngon peue tampa, ngon paleuet biasa, meuncien that. Ngon paleuet biasa tampa. Tapi sakét, ingat sampoe maté. Bék sagai-sagai tabayang ék tateun pukulan malaikat nyang na dalam neuraka. Keu lawak muda-muda, teungku, persoalan syurga neuraka nyan kon treb mantong. Hana treb ba. Malam nyoe maté teuh, singoh pasoe lam uruek. Até trok lam uruek peubuet dua macam. Kalau bukan raudhatun min riyadhil jannah, pasti hufratun min hufarin niran. Meunyoe kon keubun syurga, lubang neuraka. Keubun syurga peue? Mukadimah nikmat syurga. Lubang neuraka peue? Nyan mukadimah pada azab neuraka. Singoh pasoe lam uruek, salah satu nyan akan tareumpok. Hana treb. Oh kan maté nyan kon treb. Pakon treb? Hai sabab hana tatujan. Oh bék. Karena hana tatujan, jeuet beurangkajan. Sesuatu yang jeuet beurangkajan tidak boleh dikatakan telat atau lambat, tetapi akrab. Maka mi dan ayah, abang lôn tuan, para pemuda sekalian, putôh maté nyan ngon pikeran teuh. Putoe syurga ngon pikeran teuh, putoe neuraka ngon pikeran, supaya tergerak geutanyoe untuk berbuat yang diperintahkan, meninggalkan apa yang dilarang. Soe ureuëng nyang akan jeuet keu peunduduek neuraka Jahannam nyan? Pertama, lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka punya hati tetapi tidak digunakan untuk mengerti agama. Nyan takheun basa Aceh, meunoe ureuëng na até hana geutem beuet. Nan deungoe mantong mi. Nah, na beuet gampông nyoe. Ramé ureuëng jak. Padub droe? 30? Lhée droe. Nyang beutôi ai. 30 na mi. 20 na. 20 na, nyan nyang beutôi 20. Tacok keudeh 30. Bak nyang jaweueb nyan ureuëng jak. Biasa, meunyoe ureuëng inong 20, ureuëng agam uyueb nyan. Ramé ureuëng agam mi. Na nyang teuh lôn tanyong ureuëng agam ka geujaweueb lé ureuëng inong. Peue na tanyong bak kamoe, pat droe kon tanyong. Beu-eur tanyong bak droe geuh, malée muka teuh. Meujak dah. Ureuëng na até hana geutem beuet, nyan ureuëng po até nyan tanda asoe neuraka Jahannam. Naudzubillah. Até taturi kan? Até nyang takheun-kheun lôn nyan keuh até. Nyang takheun-kheun lôn. Ai jeupô, nyang takheun-kheun lôn nyan keuh até. Kon até nyang mirah nyoe. Nyan até nyang mirah nyoe teumaksud até, saban geutanyoe ngon leumo. Leumo pih na até. Meuhai até leumo na. Até nyang lé gob kan na? Soe po Honda nyan? Honda lôn. Soe po Honda nyoe? Atra lôn. Honda nyan nyoe lôn. Kon. Até nyang lé gob. Lam seupôt imat jaroe teuh. Soe po jaroe nyoe? Jaroe lôn. Soe po jaroe nyoe? Atra lôn. Jaroe nyoe nyoe lôn. Ha? Kon, sabe ngon Honda. Honda kon lôn, lôn kon Honda, jaroe kon lôn, lôn kon jaroe. Imat lé gob dari ujong ôk sampai ujong aki. Nyang soe po ujong ôk ujong aki nyoe? Atra lôn. Ujong ôk ujong aki nyoe lôn. Kon. Nyang keu nyan lôn. Nyan nyang kheun lôn nyan meunyo hana salah, nyan keu nyan nyang dikatakan qalbu dalam Al-Quran, qalbu dalam hadis. Até teuterjemah. Meunyo até bak awak medis nyan lasoe mirah nyoe. Bila até kheun qalbu lam Al-Quran até, nyan maksud jih nyan. Jadi lôn nyan peue? Hana deuh taeu. Taneuk raba. Pat iduek lôn nyan, ha teupat. Ban tamat soe nyoe? Lôn. Tuboh nyoe, nyoe lôn. Kon yah tabunoe. Jaroe, jaroe lôn. Jaroe, harta, lôn pemilik jaroe. Nyang keu nyan geukheun até, nyoe basa Arab geukheun meujan-jan qalbu, meujan-jan geukheun deungon aqlun, meujan-jan geukheun deungon rauhun, roh, meujan-jan geukheun deungon nafsun. Latifah rabbaniyah satu makna yang halus, yang menempel pada daging yang terbuat daripada darah, bagaikan menempel sifat pada zat, lagée iduek biru bak ija. Nyan até nyan nyang geuyue pergunakan untuk mengerti agama. Beuet. Peureulée lôn tuan peugah nyoe peue? Meunyoe ot noe nyang ka u likot geutanyoe hana pernah taduek lam majlis taklim lom, malam nyoe ka that taubat. Ya Allah, Teungku neubi umu lôn upanyang beurumpok ikot pengajian minggu yang akan datang. Meunyoe malam nyoe hana tanda asoe neuraka Jahannam bak geutanyoe, pertahankan sampai kapan pun tidak pernah ada. Ada ureuëng geupeugah, "Bina Teungku mandum biak-biak geutanyoe nyan mangat ramé aneuk murit geuh nyan." Keupeue? Peue fungsi ramé aneuk murit? Meuseu lôn ramé that aneuk murit ku. Nyan gasien ka, gasien ku cit. Teungoh hitam ka han putéh ku. Oh, meuseu nyoe ubena ureuëng meusaboh Aceh, hana hôi lé lôn, lôn Teungku. Teungoh kaya lôn, ék bangkrut. Ha, biasa mantong, hana keuhai lé Teungku bék keuh. Lôn gesa ku. Hana peungaroh, ngon ramé aneuk murit hana. Na nyang saboh macam ureuëng gasa lom, nyan teungku geujak beuet geutanyoe ngat le seudeukah keu geuh nyan. Oh, seudeukah, kuar bèe. I kamoe teungku nyang seumeubeuet meunyoe ikhlaih meuh na meupeurunoe doa seumayang keu 10 droe ureuëng. Ureuëng nyan geuseumeureueng 10 nyan geuseumayang leuhô saboh-saboh watèe sapo. Bandengan pahala ureuëng nyan seumayang leuhô geubi keu kamoe lé Allah. I ilông meusé kamoe teungku seumayang leuhô droe meusaboh, ureuëng laén nyang ka peurunoe, nyang kamoe peurunoe doa seumayang 10. Sama dengan jumlah pahala seumayang leuhô kamoe padub? 11. 11 boh. Droeneuh mi neuseumeubeuet Quran, neupeurunoe Fatihah 10 droe aneuk miet. Aneuk miet nyan singoh sampoe maté ipakèk Fatihah droeneuh. Iseumayang ngon Fatihah droeneuh. Nyan pahala Fatihah nyang jih baca lheueh geubi keu jih lé Allah Taala bandengan geubi keu droeneuh. Meunyoe ikhlaih nyan sagai. Laén pane na. Kamoe na nyang até meuyak woe seumeubeuet meutuka silop. Taneuk bloe laén ngon seudeukah han sép. Tapeugöt dayah teungku, hana teunang teuh taéh, tapike keu teumpat itoh ék jih peugöt. Teumpat itoh ék awak dayah. Padahai gampông ya teuh itoh ék bak-bak drang imumat. Iduek ateueh tutoe sikrek bak-bak drang, prang, ipeuduek. Até trok u dayah, tapeugöt WC, geutanyoe göt keudeh meujiamok talôi dalam, lam pingan itoh ék. Ka jikôt nikmat nyang keujeuet na ngon aneuk ureuëng gasien lom teutrok dayah, teutrok lam WC, ko tré-tré teubiet. Lalée keudroe lam WC na. Meulagu-lagu, lagu-lagu keudroe. Até tapeuriksa kah peureukan pat ka tu'ék. Dalam kiek bak u. Oh, ka cocok. Hana jamok mangat. Iya, tapike keunan keupeue? Keu umat Nabi Muhammad, kon keu pribadi. Keudroe manfaat, contoh. Nyoe contoh, sekedar contoh. Tanyoe ureuëng agam taék u. Kan jikuk ahli péng koh ék u. Han teusakiti ureuëng po bak u, teungku, han teuzalimi ureuëng po bak u, dak barangkaban jeuet. Engkoh ék u sibak 8.000. Meuseu ka leupah bacut takoh boh u, ka roh nyang muda-muda bacut. Geutanyong lé ureuëng po bak u, "Hai leupah that takoh goe nyoe ka muda-muda goe dub?" Meunoe buah, u teungoh meuhai. Takoh ju beuleupah bacut ngat tapeubloe meuhai. Ukeue kadang ka murah. Meunyoe takubah nyoe keu ukeue, u nyoe tapeubloe teungoh ka murah. Geujaweueb lé buah, "Oh, beutôi-beutôi gata." Saboh macam treuk, hana habéh takoh. Geutanyong lé ureuëng po, "Nyan mantong goe masak mu jih pakon hana takoh?" Meunoe, Pak, meunyoe takoh nyan jra bak u. Gui bagah seumpit. Pih meunyoe takeubah geuh nyan, bak u tanyoe trép seumpit gui raya, raya ju-ju mui, raya ju-ju. Geujaweueb lé pak nyan, "Ah, beutôi cit gata berarti." Kon han meukreh geujok péng 8.000. Tabloe eungkôt, cukôp ahli eungkôt. Tapuwoe u rumoh. Ipeusieng, icungke darah. Iboh ié ramah-ramah ram iruwah. Iboh ié ramah-ramah iruwah. Iboh ié ramah-ramah iruwah ka putéh. Iboh ié teuga treuk ramah-ramah, beutôi-beutôi putéh. Sab iruwah ié. Icok sira iboh, icok ié asam iboh. Na suci eungkôt. Nah. Nyang jaweueb-jaweueb hana nyang na beuet. Meunyoe hana geubeuet, suci geupeugah nyan. Pakon geupeugah suci? Beureusi. Lagée ureuëng tuléh dum bak kulah. Sitop, silop, sandal, sipatu. Beureusi. Iek mantong nyan tu. Beureusi bangai. Geuutamakan beureusi hana suci. Ya, padahai suci penting. Nyoe meunyoe ureuëng geupeugah suci, pakon suci? Ka beureusi hana lé darah. Até meunajih eungkôt, meunajih sira, meunajih ié asam, taboh alat, meunajih alat, taboh kuah, meunajih kuah, masak kuah, tapeuduek ateueh meja, pajoh beusama, cok kuah, boh lam bu, na meunajih bu. Oi, na meunajih bu? Meunajih. Nyang jaweueb hana ralat nyan. Meunajih ka, meunajih bu. Hai kuah meunajih bunoe ban taplè lam bu ka meunajih bu. Tapajoh bu. Bu nyang tapajoh nyan seubahagian jeuet keu asoe teuh, seubahagian jeuet keu darah, seubahagian darah diproses jeuet keu mani, seubahagian mani diproses jeuet keu ureuëng. Asai ureuëng nyan pat bak makanan hareuem kan? Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada harta yang haram lebih condong kepada neraka. Dasar péng ék u cukôp haleue, tabloe eungkôt cukôp haleue. Gara-gara peurumoh teubangai beurubah jeuet keu hareuem. Makna bangai, bangai agama walau kepala SMA. Nyan contoh. Contoh peunteng ileumèe, bèk peugah peureulèe keu teungku, kon. Peunteng ileumèe keudroe. Nyang keujeuet droe nyang muda-muda uroe nyoe nyang gohlom meukawen, neumeukawen ngon inong nyang meuileumèe. Paleng kureueng aneuk dara gampông nyang item jak deungoe beuet siminggu sigoe, paleng kureueng meunyoe ka hana aneuk miet dayah. Bèk neumeukawen ngon inong bak FB. Nyan inong lahé. Droe teuh lahé, peurumoh teuh lahé, até na aneuk, krak lahé singoh. Bèk, nyang meuileumèe, ureueng inong nyan hai adék lôn, hai aduen, ureueng inong guru pertama lam keuluwarga. Guru pertama terhadap aneuk teuh. Geutanyoe nyang agam-agam poh 8 tateubiet i rumoh, poh 6 tawoe, meunyoe gasien teuh. Meunyoe kaya teuh poh 8 tateubiet i rumoh, poh 2 malam gohlom teuntèe trok u rumoh. Soe teulat woe ureueng gasien ngon ureueng kaya? Teulat? Teulat ureueng kaya. Soe galak lakoe gasien ngon lakoe kaya? Ah, ka beutôi. Galak lakoe gasien. Ya, hai keupeue hareuta teuma sidroe di rumoh. Kon nyang meunan kah? Méuh dum. Bajèe meuhai-meuhai. AC kôb jai. Bak trah na AC. Mulai beungoh taduek sidroe nan sampoe poh 2 malam. Poh teungoh 3 trok woe gobnyan, geupeugah, "Bèk karu-karu, that teungeut kuraya." Jeuet meunan. Jeuet, sagai-sagai jeuet meunan. Malam nyoe geuwoe poh 2, bèk karu-karu. Malam teungoh geuwoe poh teungoh 3, bèk karu-karu, teungeut kuraya nyang masalah dum. Pajan sikaru? Na makna méuh peunoh sapai. Ha. Tapi meunyoe gasien teuh selalu bersama. Jak u blang dua, jak u glé dua, jak u keudè dua, ngieng tangen jeuet. Damai. Sabe sajan teuh, saboh sidroe teuh. Nyang ka kaya pajan teuh saboh sidroe teuh. Jadi teulat woe ureueng kaya, nyang peurunoe aneuk teuh soe? Peurumoh teuh. Meunyoe peurumoh teuma gamai peurunoe aneuk teuh. Ban tawoe geutanyoe ureueng agam teungku preman, han, hana taom saleuem lé geutanyoe. Keurak tabuka pintoe, tamong yuk. Paléng-paléng. Pat teuma, na i dalam. Prak tatamong. Ikheun lé peurumoh teuh. Alaikumsalam. Ipeurunoe teuh. Ineuk peugah bak geutanyoe, ayah, até neutamong u rumoh neukheun assalamualaikum. Kareuna hana takheun lé geutanyoe, ikheun lé jih, alaikumsalam. Kon jeuet cit? Meuseu tabi saleuem keu ureueng phon, alaikumsalam, kon jeuet? Jeuet, jeuet ha. Ha. Alaikumsalam, di atas kamu sejahtera. Assalamualaikum, sejahtera di atas kamu. Maka bacut tahu. Cuma meunyoe takheun assalamualaikum, geutanyoe tukang jak, tabeuet saleuem keu ureueng duek. Alaikumsalam. Nyoe ureueng duek teukeujot. Hana jiteupeue seuôt lé. Teungkak lafah. Jeuet, jeuet. Ban lheueh tatamong geutanyoe meunan, ikheun bak aneuk teuh, "Neuk, ayah hék geuwoe mita raseuki keu aneuk. Beudôh neuk salam ngon ayah." Aneuk tijak tatéh-tatéh mapi-api, mapi-api, cap, icok jaroe, icôm lé aneuk teuh. Hantu reuôh teuh. Tho. U taék bunoe sang-sangka. Moto taék sang. Bak taingat buet aneuk teuh. Keu? Ya, takheun lé geutanyoe. Alah, hai mak tinyak. Rak ulôn tujak woe u rumoh. Pakon ayah? Hana lôn puwoe sapeue nyang na keupan keu masen. Ibi seumangat lé peurumoh teuh, meunyoe peurumoh tanyoe meuileumèe ngon. Ayah, hidup ini memang seperti gelombang, ayah. Terkadang-kadang tinggi, terkadang-kadang rendah, terkadang-kadang sakit, terkadang-kadang menyenangkan. Di saat sakit kita bersabar, di saat senang kita diperintahkan untuk bersyukur. Biasa mantong, ayah. Ya, baik kheun. Nga, kan? Peugah pulom nyoe antara geutanyoe dua teuntang ka tameutuka-tuka até, até droen ka bak lôn, até lôn ka bak droen. Ilôn seminggu nyang ka u likot ahwal datang keu meusén teusambai. Ternyata droen ubang cut bang droen ka trok neupuwoe. Ipeugah seminggu ka likot awai. Tateupeue lé geutanyoe nyang ipeungeut teuh. Ha, hana mungken. Hana mungken. Ipeungeut nyan. Tapi sang-sang ateueh kudok teuh éh sibak. Meusab-sab, meusab-sab. Karena berilmu, memberi semangat, memberi dukungan. Sukses ureueng agam gara-gara ureueng inong. Ya, teunang ureueng agam gara-gara ureueng inong. Na ureueng agam ladôm geuteubiet geuduek bak keude kupi, tem peukhém, han tem khém, tem teumanyong, han tem seuôt. Dudoe tanyong, "Peue na masalah lé?" Barô jaweueb, "Iseueb lé awak inong lam rumoh." Kan gara-gara ureueng inong? Nah. Meunan di teubalek jih. Mantong kalon ureueng agam geuteubiet bak jalan teugeurhing-geurhing, teugeurhing-geurhing. Até tatanyong peue tra, seumangat. Ipompa seumangat lé awak inong. Nah. Nyan gara-gara teungku meuileumèe. Bayangkan meunyoe preman. Iji poh 5 seupôt, bajèe ka tu'ét, rok ka ateueh teuôt, bibi ka meupèe-pèe mirah, bulèe keuneng ka lheueh ikrot, inoe bak mieng na mirah na ijo. Geu ureueng malée keunong teumpat beutôi. Ban taboh tanyoe alah hai mak tinyak. Nyang mata uroe teubiet rumoh teubiet, mata uroe teubiet, teubiet na rumoh, mata uroe lôb, lôb rumoh, kuat mita rezeki, na keulompok nyang keupat beureusah reng, ka meuseuen teumpat tumpok. Nyoe seunang gata, seunang meuhan, seunang bah lah gata. Nyoe peurumoh tapeuremai, teuôt, tengok ju lam mata teuh. Alah hai agam geurgoh beuh. Nyan mata uroe teubiet timoh ka teubiet rumoh. Mata uroe lôb, ka lôb keunoe rumoh nyan, keu masen ka po keu kèe, ka barosa, ka hawa, kurang meuet seumai. Nyan lagèe nyan isok lé ureueng inong teupo jantong nyang hangah. Nyan meugun ju lantong. Wah, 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 gurdang, gurdung, gurdang, gurdung. Hana tathèe teungku aneuk jaroe teumeulipat. Krop. Teuculok lam tima nyang han busot ie lé nyang ban rapah. Hana tathèe meulipat nyang nyan jaweueb. Sap teuterik, pap, teupeudeuh. Tagao. Nah, gara-gara preman. Nah. Nyang keujeuet peunteng, nyang meuileumèe. Peue tra beuet teungku, lhèe macam tabeuet. Tabeuet ileumèe tauhid mangat sah akidah. Toh tauhid nyang wajéb tameurunoe geutanyoe, iktikeuet 50. Lheueh seuleusai iktikeuet 50, piôh ka glah fardhu ain. Jeuet. Tabeuet ileumèe fiqah mangat sah tameusuci pada najih, suci daripada hadah mangat sah taibadat. Ileumèe nyang beukeunaan geutanyoe siuroe-uroe. Tabeuet ileumèe tasawuf keupeue? Mangat teulamat ibadat. Bèk pike, meutasawuf, beu tasawuf meukeuleu'èb geutanyoe, meukeuleuthot. Kon. Ileumèe tasawuf, ileumèe nyang berbicara tentang akhlak, mangat taturi nyang teuh ria. Lawan daripada ria, ikhlas. Ikhlas terpuji, ria tercela. Buang ria, pakai ikhlas. Keupeue mangat seulamat ibadat? Ladôm ureueng teungku, ibadat thôn 2005 geupeuhabéh thôn 2017. Meunoe cuntoh. Sidroe ureueng geuwoe haji kali keulhèe thôn 2005. Barosa, na Teungku Haji barô. Geuwoe thôn 2017, barô phon nyang geujak. Geujak meutamu bak Teungku Haji tuha thôn 2005. Trok keudeh meuceurita teuh masalah haji. Geuceurita haji Arafah beugini, beugana that ramé ureueng bak tawaf nyan, oh man, unta ideh rupanya teuntang sie éh ju keudroe. Hana payah teuh caru, na nyang pujut, na nyang teumbon, hai kalon lôn kudang putôh ngon unta. Ha, kan? Teungku Haji 2005, Teungku Haji tuha teupèh geuh. Trok bak nyan jak ceurita pakai, pike sangkèe hana leupah meusigoe lom. Ha, teupèh geuh. Geuhôi peurumoh geuh. Mak keunoe tajak lé. Peue ya? Ah, tateugong kupi dua nyoe. Nya, bubôk luwak nyang lupoi takengon barosa. Bèk lam glah rayeuk. Habéh teujieb, ha. Lam glah cèp-cèp. Keunan glah nyang lumpoe haji kali keulhèe thôn 2005. Ha, nyan lam glah nyan mantong tapeugöt kupi. Teungku Haji barô teukeujot. Lhèe goe ka droe Teungku Haji. Alhamdulillah, lhèe kali nyoe reuncana geupeu. Lôn kupike gohlom tiga. Karya Teungku Haji. Teungku Haji tuha. Haji thôn 2005, pajan geupeuhabéh pahala? 2017. Peue sabab geupeuhabéh? Gara-gara ria. Peue sabab ria? Gara-gara Teungku Haji barô. Teungku Haji barô nyoe beurada pada posisi Iblih. Khannas, tukang peureulèe pahala gob. Peue tra na tinggai haji Teungku Haji 2005? Hana sapeue pih. Keucuali ciriek kunèng ngon glah cèp. Pahala ka abéh, pakon abéh? Gara-gara ria. Nyan meurunoe ria, meurunoe ikhlas, boh ria pakai ikhlas nyan kheun ileumèe tasawuf. Dengki. Makna dengki meunyoe bahasa Aceh meu'eun. Makna meu'eun, hana mangat ju teukalon muka gob. Teukalon gob hana seunang taju. Keunan geukheun lé ureueng benci ruman. Makna benci ruman meunoe siat teukalon kupèe geuh nyan dikah hana mangat tanyoe. Geukheun keu geutanyoe sapeue hana, geudhôt teupitat. Hana mangat peurasaan teukalon gob nyan dengki. Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab. Dengki nyan ipajoh keubaikan lagée apui ipajoh kayée tho. Nyang ka u likot ipajoh. Bék dengki-dengki. Ada ureuëng meunoe, gobnyan kaya 800 juta, ureuëng laén ka kaya 700. Karab ék gobnyan, karab seunteuek nyan 100 juta teuk. Nyan ka susah geuh. Ya, nyan eungkot mangat, han ék lé geupajoh bu, kuah, mamé, han leupah lé bu. Geudam tutong kidée sijih dua boh. Nyan, bu tok geugeupai-geupai, mok-mok geupajoh. Itanyong lé peurumoh, peue bu teuga that bu goe, kuah hana teuma pih tan. Mangat that peurasaan ureuëng. Pakon mangat that? Kidée sijih ka tutong dua boh. Dengki nyan ipajoh harta, ipajoh amal, pahala keubaikan nyang ka na. Duek inoe peugah keudeh, duek ideh peugah keunoe, mupat. Nyan amalan geutanyoe jok keu gob. Geutanyoe ibarat ureuëng pajoh bangke. Ureuëng pajoh bangke ngon teuh. Óh lheueh nyan namimah, peugah ngon meurumpok ngon po nyoe, peugah meunoe, meurumpok ngon po jéh, peugah meudeh, imupake ureuëng lam gampông gara-gara geutanyoe. Nyan namimah, salah-salah watée maté, maté kafé. Fudail bin Iyad na salah lôn tuan, na sidroe murit geuh. Sakét naz'ah, geutamong geupintat. Watée geupintat, "La ilaha illallah," geukheun, "Lôn han lôn kheun nyan." Geubaca Yasin, bék baca Yasin inoe. Krek, maté. Geubeudôh Fudail geuwoe u rumoh. Geukurong droe geuh 40 uroe 40 malam, geukli. Dudoe deuh leumah lam lumpoe meurumpok teuntang aneuëk murit nyan. Geutanyong, "Pakon geucabot iman gata lé Allah Taala? Gata aneuëk murit lôn nyang paleng lôn sayang." Geujaweueb, "Ilôn na lhée boh peunyakét. Nyang peurtama, bak lôn na peunyakét namimah, lôn peupake-pake ureuëng. Nyang keudua, ilôn na peunyakét lam badan. Watée lewat mubat bak sidroe dokto, ipeugah lé dokto, droeneuh peunyakét droen teutab iulang bak sot, keucuali barô hana iulang bak sot, sithon neujieb arak saboh glah. Gara-gara yo lôn keu kambu peunyakét, maka lôn jieb arak saboh glah. Tipue treuk ka tuwoe lôn, lhée macam na bagai nyan. Nyan gara-gara nyan Allah Taala neucabot iman bak lôn. Arti jih peue? Jieb arak apabila hana taubat, namimah, peupake-pake ureuëng apabila hana beurtaubat, nyan pun akan menyebabkan maté neucabot iman lé Allah Taala. Nyoe Teungku peureulée iéleumé, iéleumé tasawuf. Nyan até kana iéleumé tauhid, kana iéleumé fikih, ka sah taibadat, peureulée beuseulamat ibadat, beuna iéleumé tasawuf. Akaman. Nyan hana lé masalah ureuëng. Nyoe dak hana tapeugah lé peulaén aju, tagunting aju pih jeuet. Pakon uroe nyoe timoh masalah dalam keuluwarga? Lakoe poh peurumoh, peurumoh poh lakoe, lakoe pakeng peurumoh, peurumoh pakeng lakoe, ayah poh aneuëk, aneuëk poh ayah. Pakon? Jaweueb jih kareuna nyoe. Pakon lam masyarakat krek-krok? Jaweueb jih kareuna jahé nyoe. Ureuëng bulo, ureuëng tamak, ureuëng mupat, ureuëng dengki, ureuëng ria, ureuëng mong, até hana tajok hak mong, nyai gobnyan ka karu geuh. Ureuëng laén geupeureulée, gobnyan teungku nyoe geupeureulée, gobnyan beutapeumeu'ung. Itanyoe han tatem peumeu'ung, pajan sapat teuma. Ureuëng até lakée hareuga diri, si ureuëng laén kriet bak bi hareuga diri, meuhan teuk meusapat. Jih na ureuëng geulakée meu'ung nyang peumeu'ung ju. Peugah ju, nyoe buah hase, meunyoe kon droen mé hase. Geutôi gobnyan nyoe keuh, ka beureh ju mé. Ya, peureulée tapeumeu'ung bacut, peumeu'ung bacut. Man hai tem meureumpok. Nyan masalah gara-gara nyan krek-krok dalam gampông. Jameun baroe jih cukup damai gampông, cukup kompak. Uroe nyoe hana lé mulai lheueh tsunami, apalagi uroe nyoe ka musém le péng gampông. Gampông uroe nyoe ka lagée keupala dinas. Keuchik uroe nyoe lagée keupala dinas syariat. Keupala dinas syariat na iboh péng lé bupati meusi miliar. Keunan di gampông kali nyoe nyang meurumpok péng 1 miliar. Tapi keuchik ngon keupala dinas syariat tapi krek-krok gampông. Pakon sumber jih? Nyoe watée nyoe. Alèh nyan peue takalon tingkat negara, korupsi, keusewenang-wenangan. Na nyang takalon ureuëng teungku gobnyan 3 thon nyang ka u likot ka hak meurumpok rumoh. Sampoe uroe nyoe gohlom na rumoh geuh. Na ureuëng laén nyang hana hak meurumpok rumoh. Soe salah? Hat pat teusoe lam kuah ramé nyan. Nyang jelas, hana trok pada nyang beurhak. Pakon gobnyan hana geurumpok rumoh, hana meuturi gobnyan ngon gob. Ureuëng laén nyang meurumpok rumoh, na ngon ih, na ling meuturi. Keusewenang-wenangan berarti penyalahgunaan. Terjadinya korupsi, pakon? Nyan aneuk muda geutanyoe ipiep ganja pakon? Aneuk muda geutanyoe terlibat dalam pergaulan bebas pakon? Meunyoe tajaweueb gara-gara tidak berpendidikan, bodoh. Hana mungken ureuëng dikorupsi meunyoe kon jih gara-gara orang berpendidikan. Gara-gara jih pejabat, maka na lahan untuk korupsi. Meunyoe kon pejabat, peue teuma korupsi? Keureuja bak satpam. Tôp pintoe rot, ngon buka pintoe rot. Peue teuma korupsi? Paleng-paleng ka tayue bloe kupi sagai lé boh. Yue bloe kupi 10 ribèe, bloe tujoh. Hana that masalah korupsi lagèe nyan, hai meuteuyah na meularat masyarakat. Meunyoe taneuk peugah, pakon ipiep ganja gara-gara tidak berpendidikan, aci pareksa siat, lakoe nyang poh-poh peurumoh nyang kuat pake uroe nyoe na ijazah sajan geuh. Masyarakat nyang tukang peugöt kaco lam gampông, aci pareksa na ijazah sajan geuh. Tukang koruptor mustahil hana ijazah. Aneuk miet nyang piep ganja, aci pareksa na ijazah. Meunyoe na ijazah banmandum, tanda bukan gara-gara tidak berpendidikan. Justru mereka orang-orang yang berpendidikan. Peue teuma cit, sebab jih adalah gara-gara pendidikan kita gagal membentuk sebuah kepribadian aneuk-aneuk geutanyoe. Nyan seubab jih. Hana payah kalon lam ayat, hana payah kalon lam hadis, lam lagu Indonesia Raya na seubeuna jih. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, bangunlah Indonesia Raya. Peugöt akhlak phon. Lheueh peugöt akhlak, baru peugöt badan. Akai ureuëng ka gét, nyang tumbon peupujuet. Nyang pujuet peutumbon bacut, nyang kurab jok cat sikureueng blaih, nyang meuglum jok kalpana. Pajan até akai ka gét, meunyoe akai brok bah meukurab keudeh. Maté beukeumah hi. Até badan ka gét, jiwa ka gét, bangun Indonesia Raya. Makna jih peue? Bangun fisik, infrastruktur, peugöt jalan, ureuëng jak jalan ka berakhlak, polisi tudeuet tidak butuh. Ureuëng nyang jak teujalan ka berakhlak, sapai tutoe han gadôh, bangunan han iphok. Meunyoe takalon dalam ayat kiban, "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbih, walladzi khabusa la yakhruju illa nakida." Nanggroe nyang gét, itimoh tumbuh-tumbuhan nyang gét. Nanggroe nyang brok, tumbuh-tumbuhan nyang brok. Imam Ghazali neuumpamakan badan geutanyoe ibarat daripada nanggroe. Até geutanyoe ibarat pada raja. Gét raja, gét rakyat, gét rakyat, gét nanggroe. Gét até, gét anggota, gét anggota, jroh lah tuboh. Sama deungon kunci jih peue? Peugét até. Peugét jiwa. Ngon peue tapeugét? Ngon ileumèe bunoe. Lhèe macam. Kapan-kapan dimiliki lé ureuëng ileumèe lhèe macam nyoe, maka dia itu akan keluar daripada masalah. Selama hana dimiliki atra nyoe, tak tanda beurangkapat tidak akan pernah keluar daripada masalah. Na peureulèe harab gét, nyoe tanyoe peubuet. Laén na peuharab gét. Mi, ayah, abang-abang lôn tuan, leubeh-leubeh ayah nyang muda-muda, mak nyang muda-muda. Bèk neuboh harapan gét aneuk neuh uroe nyoe bak geuchik. Bèk neuboh harapan gét aneuk neuh bak camat, bak bupati, bak gubernur, bak presiden. Bèk inan neuboh harapan. Peue teuma cit, lagèe Allah Taala peugah aju. Nyan peundukung sagai meunyoe na. Ya lagèe Allah Taala aju, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu, keluargamu daripada api neraka. Pemerintah uroe nyoe hana reupok jak pike keu akhlak geutanyoe, Teungku. Hana meutuléh lam undang-undang wajéb membangun akhlak, hana. Ibaca sagai lagu Indonesia Raya tiep uroe Senin, makna tai teupeue. Na salah, hana salah pemerintah meunurot droe geuh ka cocok nyan. Gobnyan geupike tugaih gobnyan membangun fisik, ka geubangun fisik, ka jeuet. Akhlak tapike keudroe di tanyoe. Beda ngon jameun. Jameun baroe jih, bèk laan tapeugah nyan nanggroe, watèe masa ubit-ubit lông nunggu. Reutak-reutak lông nyan, geutanyoe yo teukeuyah droe dan yo teukeuyah gob. Aneuk gob yo keu geutanyoe, yo keuyah droe. Até rumoh isé bak geutanyoe, itakot keu geutanyoe, até teubiet u luwa itakot bak gob. Jangankan keuyah gob, keu ureuëng nyang leubeh rayeuk itakuti. Uroe nyoe hana lé. Hana lé meunan, hana soe benteng. Peue teuma cit droe keudroe sagai. Na reuncana peuseulamat generasi uroe nyoe nyang muda-muda peuudeb beuet. Tak tanda meunyoe nyan neupeuudeb jroh pribadi, jroh gampông, jroh keuluwarga. Geuchik, peurangkat gampông, peundukung, aneuk muda, beuet. Aneuk dara, beuet. Ureuëng tuha, beuet. Aneuk droen nyang ijak sikula SD mi até woe nak jok bak TPA. Aneuk droen nyang ka tamat SMP, nyang ka tamat SD, peuduek lam dayah. Meunyoe na peureulée keuseulamat aneuk. Nyoe masa nyoe. Ya, masa nyoe leubeh reuloh daripada nyang ka u likot. Tapeugah haba lam zameun nyoe leubeh yo daripada tapeugah haba masa darurat. Leubeh beubahaya uroe nyoe tabandeng ngon jameun. Geutanyoe sit ka meunan, Teungku. Yoh gohlom beureh, lheueh nyan ka meunyeusal. Nyang uroe nyoe dubna takalon peunyesalan ureuëng sudah teujadi di seuluruh Indonesia. Meunyoe hana neuk peuduek aneuëk lam dayah, han seulamat. Kon sombong, kon kareuna lôn alumni dayah, kon. Kiban cara neupeuseulamat aneuëk droen bék imat HP jih tinggai rumoh? Kiban cara bék imat HP? Na cara mi. Aneuëk droen ka ijak sikula SMP, tinggai rumoh hana jak beuet. Neupeugah bak jih bék kam HP aneuëk, ék patéh. Ha, hai patéh pak, bék bangai, hai patéh. Até ka imeu HP, kon HP tét-tét, HP raya-raya. Ibloe paket, imeu internet. Dumpeue filem na inan, ubena broh itamong keunan. Oh, dipeugah sinyak lôn Teungku tidak keluyuran. Poh 9 nyan ka nam kamai. Beutôi, tuboh jih lam kamai sampéng kama droen, tapi pikeran jih i Bali. Pikeran jih di Hong Kong. Meunyoe nak jeungeuk poh 3 malam, gohlom teungeut, ih, teungoh imeu HP. Nyan até ka imeu HP hubungan jih ka luwah, peurgaulan jih ka luwah, atra nyang salah-salah nyang jeuet keu reuloh jih ka inonton inan bak HP. Kiban cara peuseulamat? Oh, na ureuëng kheun, berarti meunyoe lam dayah hanjeuet pakai HP, sedangkan nyoe zaman ka teknologi hanjeuet pakai HP, berarti kolot that dayah. Nyan meunyoe na ureuëng kheun bak lôn nyang kupeuduek bak ginjal geubeupak. Taakui hana taakui nyoe uroe nyoe Teungku teujadi. Ci kalon rata sagoe. Uroe nyoe bék lé jak peugah keu gob. Até na ureuëng le péng bék lé tanyong pane péng jih. Putra cit. Aneuëk, jak bak beuet neuëk mangat seulamat gata. Tanyoe mé droe bak beuet. Gob hana. Ngon lagée-lagée nyoe tapeuratoe, meuseu ék gadôh narkoba lam gampông. Ha, ngon khutubah Jumat ék gadôh. Ulama punya kekuatan untuk menghentikan gerbong narkoba? Tidak. BNN tidak punya kekuatan. Siapa yang punya kekuatan untuk menghentikan gerbong narkoba? Ah, itu mereka yang punya senjata. Siapa? Tentara dan polisi. Penegak hukum di Indonesia adalah polisi. Baru gadôh atra nyan nyang patôt tembak peuduek bak utak. Pok! Ya. Mau menyelamatkan generasi aneuk muda, lagée lôn peugah bunoe, potensi agama, potensi negara bak aneuk muda. Nah, sadarlah yang muda-muda. Preman silahkan, tapi anda mengerti agama. Preman, preman keudeh, tapi anda harus mengerti agama. Anda adalah pemimpin di masa yang akan datang. Mulai dengan peujroh até. Laén daripada nyan, hai abang-abang lôn tuan, hai abu-abu lôn tuan, hana cara. Secara pribadi hana cara, secara umum pun hana cara. Maka geupeugah, nah, geutanyoe uroe nyoe, peue kheun, agama reulée bacut, pakon? Karena sultan tidak berfungsi sebagai penjaga. Hana teujadi unjuk rasa Teungku 7 juta siteungoh droe nyan, meunyoe kon gara-gara agama. Ureuëng itreun seuluruh Indonesia imeusaho droe keudeh u Monas. Biaya droe, hana péng bak droe, ilakée bantu ongkoh tiket pesawat jak bak gob, iwoe mita laén ideh. Teumasok lôn tuan dan rekan-rekan na meupeuteubiet tiket Teungku. Meulhée droe ureuëng. Até iwoe mita tiket keudroe ideh lom. Ijak keudeh. Bela Islam 212. Kenapa itu terjadi? Karena agama. Nyoe kon agama hana peureulée unjuk rasa keu nyan. Pakon karena agama? Karena agama sudah mulai menghilang. Orang mengatakan toleran, toleran, toleran. Tapi kita umat Islam harus toleran dengan mereka. Mereka tidak pernah toleran dengan kita. Ustaz Abdul Samad gak ceramah keudeh u Bali, itamong preman-preman ngon senjata tajam dalam hotel. Anjing bangsat ikheun, iyue cium bendera. Itu toleran. Óh lheueh nyan ka takheun Hong Kong ngon nanggroe laén. Hana masalah urusan nanggroe gob. Nyan baroesa geuneuk ceuramah di PLN, meuseujid PLN Gambir. Jamaah ka trok, bu kotak kana 5.000, tenda sudah siap. Acara mau dimulai, secara mendadak dibatalkan. Até dudoe takalon berita, barô jeuet ceuramah lheueh pilpres, lheueh piléh presiden. Rupanya mereka sudah mulai gusar. Ureuëng-ureuëng nyang jih-jih uroe nyoe ka mulai ye. Cekal-cekal terjadi. Ada ulama yang berada di luar negeri, ada yang tidak bisa berdakwah. Mungkin dak bak geutanyoe Aceh uroe teuk payah pakai sertifikat khatib. Nyang na sertifikat baca khutbah, nyang hana nak baca khutbah uroe Minggu yue deh. Ini akan terjadi. Rakan-rakan lôn tuan, dalam kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad, bab nyang keulimong, karangan Imam Ghazali meutuléh, "Ad-dinu aslun," agama itu pondasi. Segala sesuatu jadikan agama sebagai pondasi. "Wa sultanu harisun," sultan, raja, pemimpin, penjaga. "Wa ma la asla lahu famahdumun," sesuatu yang hana pondasi, hancur. "Wa ma la harisa lahu fadhai'un," sesuatu yang hana penjaga akan hilang. Dumpeue, taneuk meukat, pondasi jih agama. Ngon agama kiban jeuet meukat meunoe, jeuet, lakukan. Han jeuet, tinggalkan. Meutani, nyoe lagée nyoe jeuet lam agama, jeuet, peubuet. Han jeuet, bék peubuet. Ureuëng laén teungoh jiputho ié lam blang mangat seulamat pada kiyong, taplah ié geutanyoe lam blang gob, tidak boleh. Atawa lagée peue kheun i gob peureulée ié, itanyoe ka tho ié, cok gilheueb lam gob, itamong ié gob dalam blang geutanyoe. Tidak boleh, jangan lakukan. Agama. Sosial berdasarkan agama. Na budaya, nyoe budaya nyoe ngon agama jeuet, peubuet. Han jeuet, tinggalkan. Politik ngon agama jeuet, peubuet. Nyang hana jeuet, bék peubuet. Na bermanfaat keu agama, peubuet. Hana bermanfaat keu agama, tinggalkan. Jangan pisahkan agama politik. Warbe kung blah, bék pisahkan agama ngon politik. Bermanfaat terhadap kafir, bermanfaat terhadap sekuler, bermanfaat terhadap orang-orang liberal. Bahasa awaknyan tapopulerkan lagée nyoe, tidak. Tapeugah tanyoe teungku hana jeuet politik, jahé jeuet. Nyang sôk lôn mantong jeuet. Teungku hana jeuet politik, kaprek jeuet. Até politik awaknyan, até awaknyan droe politik, até peubuet ureuëng gapeue tapeugah salah lé geutanyoe. Phon-phon hana jeuet geutanyoe. Kan. Meunyoe hana keukuasaan. Hai. Meunyoe hana sampai kekuasaan pada orang yang mengerti agama, sayang ke agama, punya kemampuan, punya kemauan. Meunyoe kekuasaan hana trok bak ureuëng nyang punya ciri peuet macam nyoe, mari kita membenahi diri kita masing-masing, jangan mengharap banyak. Tapi meunyoe nyoe trok, ya, mulai di tingkat ubeut sampai tingkat rayeuk, mulai daripada eksekutif sampai peue kheun, mulai daripada legislatif sampai eksekutif, ada orang yang punya ciri empat ini, mengerti agama, sayang ke agama, punya kemauan, dan punya kemampuan. Nyan baru na pat taboh harapan. Nyoe atra nyoe Teungku. Nyan, bak gob sedang bergulir di Indonesia. Ureuëng Indonesia uroe nyoe ka sangat mengerti, ka troe geuh. Ureuëng Islam uroe nyoe di Indonesia ka troe geuh. Ulama-ulama di Indonesia ka troe geuh. Uroe nyoe ka mulai bekerja untuk 2019. Uroe nyoe ka mulai peugah, penista agama jangan didukung. Tenggelamkan orang-orang yang menistakan agama, menistakan Al-Quran. Ka mulai kerja bak. Insya Allah tameudoa beusukses. Sabab meunyoe ideh sukses bak geutanyoe ilée cit. Meunyoe ideh hana sukses keu geutanyoe ilée cit. Seubeuna jih han jeuet ilée bak geutanyoe Teungku. Karena geutanyoe Aceh daerah istimewa, Aceh daerah kekhususan, punya otonomi khusus, punya syariat Islam. Seharus jih terbenteng. Tapi bak geutanyoe hana pageue. Atra yai Medan ilée keunoe hana pageue. Pakon hana pageue? Tidak ada yang membuat pagar. Mengertilah. Dan terus mengertilah. Jangan memperdebatkan. Kalau memang ragu, carilah tahu. Tanyong, tanyong, tanyong. Mita referensi, mita ayat, mita hadis, mita kitab. Insya Allah semuanya terjawab. Dang-dang na atra nyan mi dan ayah, abang-abang lôn tuan. Mari tapeubuet lagée Allah Taala peugah ju, pribadi peuseulamat droe pada neraka dan peuseulamat keluarga. Cara satu-satunya untuk bisa keluar daripada segala masalah, itulah memperbaiki diri dengan memiliki lhée boh iéleumé. Laén sang gohlom na cara. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan. Terjemahan ayat nyang ka lheueh lôn tuan baca, terjemahan hadis, terjemahan kitab, pasti nyan ilmu. Tameudoa bak Allah, beuteutap geutanyoe dalam hidayah, beuteutap geutanyoe dalam taufik. Nyoe geutanyoe nyang na dong-dong di sinoe malam nyoe, nyang duek-duek di sinoe gara-gara taufik, keukuatan nyang neubi lé Allah. Meunyoe hana geubi keukuatan nyoe lé Allah, geutanyoe malam nyoe han taduek di sinoe. Geutanyoe nyang ka duek lam majlis taklim juga demikian. Maka taufik itu adalah nikmat yang paling besar sesudah nikmat iman dan nikmat Islam. Meudoa bak Allah, beuselalu berada dalam taufik dan syukuri nikmat taufik agar menjadi ikatan terhadap nikmat. Nyan sagai ileumèe nyang na bak lôn tuan malam nyoe, mudah-mudahan bermanfaat. Lôn tuan baca doa bacut. Nyan, lôn baca doa bacut, habéh doa tabaca Fatihah lagèe trok sapo, takasat meunurot pahala lé Allah Taala keu ureueng chik-ureueng chik geutanyoe. Habéh nyan tameuseulaweuet. Nyan, lagèe trok sapo mo, keunan bukti tanyoe cinta terhadap Rasulullah, semoga Rasulullah neubi syafaat keu tanyoe teungoh watèe uroe kiamat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna wa walidaina minan nar wa la taj'alna walidaina hataban min hatabin nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidaina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin.